Yemeeti cakki kocmali, af yaggi lafco kocmali, kwagi rasumu tucmali. Cattay dawah muduqca le, cuca dagoytu koca le, agat cayla yankayye le. Yinayyi baaco yankacis. Anah bahar cemmagima. Yaafat ku saare salfa le. Ginokku weelo cadmece. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Casabay raselle cadmece, agat kayyunta korbeyna, migac Cafar barelle le. Cafar salaatinak dabci, malci nabu Cafar gub, kaydaadi kok barah naba. Yinayyi baaco yankacis. Faylah kohac cemmagima. Yaafat ku saare salfa le. Ginokku weelo cadmece. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Asiyat baddi maadu le, Afrikat barri maadu le, kanam Suwesi tarho le. Dibaali deesa garbo le, kullunti salfa le badle, baddi koomay cawarba le. Yinayyi baaco yankacis. Faylah kohac cemmagima. Yaafat ku saare salfa le. Ginokku weelo cadmece. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Niginok af cadut lino, macil sinoy gitatnanik Casabow ne massa dheerine. Casabow ku saami soole le, ku nabna tayro geelit, maagi racibna kaabe le. Yinayyi baaco yankacis. Faylah kohac cemmagima. Yaafat ku saare salfa le. Ginokku weelo cadmece. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Simbille mayso geelito Casabow maca Darowine. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Okay. Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yacbarimanna mictoonu nagaytantoonu, afaak udurtnemiki, caffuka siin lesserra, toh kaaduy dagom saacota udura keeti ne haytem sabbatay. Toh kaaduy caffu siin lesserra, kaaduy kulli way casbad akkel Facebook man godda ii page yabah waka akii mara cafat yabnahay. Laakin inshaa Allaah abara siin cabbiremi si dooca cibnaytu alleyo, ini kayti gifta Yaasin Muhammad, Yaasin Muhammad Abdallah, Yaasin Abdallah taarigeni, nammeye kaaduy Mahmud Sheikh inshaa Allaah hay, si dooce kaaduy Ahmad Gaxroy, inshaa Allaah kaaduy akkel abar linohna barnaamij ke, aw akkel linohna xaagidiki ugut ke wadba maxay inteni kabari tiyaka topic ki, casbad Cafari cundaaniti koboroyu kulli sanat bestrosulu abnahani neh baddaacisaanan ke, wo kobor kaadulli akke henna ke, wo kobor kaddat takketnin ke, mangohtan tiyammi neh akah baddaacisaninay, kaadu ractehtan ummatta kaaduy der ikkeltani takku, de ikkeltani takku, inkah akah tabbennay. Toh kulli way taarigeni, tonna laduku abnah, kaadu sini esserore lemriyani kaaduy, anu esseroli wayyenu yani kaaduy sigammiki yoh Messenger yak silen daca, oson yabba gaballi kalan ikkeli, sahmi siin hidaxeemi xakkike, sahmi siin hidaxeemihi, essero sertanamha xakkik litoonu, yanmi tiyak amukkucuku, togid siin kalxeyyo. Inshaa Allaah kaaduy wo cibina cambalahani culeheniki, ken ableya wayay, okay, namman muqsidux kina culeneninihi. Cafulaw. Inti, iya inti yo tayten sinik. Iya inti sin tayten. Okay. Toh sabbata kaaduy yolliki gersi ummatta mangomi sabbata ho ummatta kaaduy dagom baddaacisi xabeyyohuy, Cafaraf edde, xaagid edde linonke, edde bnen minki Cafaraf kinnemi sabbataha. Cafar cundaanita ke Cafar ummatta kaaduy, akkel abara Tigrah finna edde abama, edde abama Cafarafay, toh kaadu isin kaadu sin essero ke, isin miltonu, essertanam xakkiltonuhuy. Togidey, dagom namma min takkin kimin takke, akii mara kaadu friends iliyom sabbata, ho mari kaadu anu edde aba barnaamiji, aadigo anu sabbataha, keen durexen. ክቡራት ኣሕዋት፣ ኣብ መላእ ዓለም ትርከቡ ኤርትራውያን፣ ናይ ሎሚ ኣጋጣሚ፣ ኩሉ ግዜ ኣብዚኣ ናተይ live stream ወይ ኣብዚኣ ሚድያ መፂአ ክዛረብ ከለኹ ብቋንቋ ትግርኛ ገይረ ይዛረብ። ሎሚ ግን ሰለስተ ኣጋይሽ ኣለዉኒ። ነቲኦም ሰለስተ ኣጋይሽ ከኣ ነዚ ናተይ መደብ ናይ ሎሚ እንታይ እዩ እንተልኩም ትሕዝቶኣ፣ እዚ ኣብ ኩሉ ዓመት ዝግበር ሳልሳይ ግዜ ዝግበር ዘሎ ኮንፈረንስ ናይ ደቂ ዓፋር፣ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ደቂ ዓፋር ኣብ ሽዌደን ቬስተሮስ ዝንገብር ዘለና ኮንፈረንስ ኮይኑ፣ ናቱ ብዛዕባኡ እዩ ዝዝረብ ዘሎ። ብዛዕባኡ ኸዓ መግለፂ ንማንም ሰብ ከም ኤርትራውያን ፃውዒት ጌርና ኣለና ኣብቲ ፌስቡክ እዚ። እንደገና ኸዓ ኣብዚኣ ነቲ ኮንፈረንስ ኣብ ሽዌደን ዘሎ፣ ኣብ ኣከባቢ ዘሎ ክመፅእ እንተኽኢሉ፣ ንኩሉ ሰብ welcome እዩ። ኣብቲ ናህና ኮንፈረንስ መፂኡ ምሳና ክውዕል፣ ብጀካ ኣግኣዝያን ዝበሃሉ ሕብረተሰብ። ኣግኣዝያን ዝበሃሉ ሕብረተሰብ ዘይኮነ፣ ኣግኣዝያን ትበሃል ፓርቲ ኣይንቕበልን ኢና ሱር መሰረታ። ካልእ ዝተረፈ ንማንም ሰባት ኣብዚ ምሳና ከማሲ ይኽእል እዩ፣ ክሓትት ይኽእል እዩ። ሕቶ እንተለኩም ብዛዕባ እዚ ኮንፈረንስ እዚ ወይ ከዓ ብዛዕባኡ ናይዚ ብሓፈሻ ዘለኩም ርእይቶ እንተሃሎ ናብዚኣ መፂኹም ክትሓቱ፣ ፀገም ዝበሃል የብሉን። ናህና ኮንፈረንስ ከዓ ክፉት ከም ልብና ክፉት እዩ። ኩሉ ግዜ ልብና welcome እዩ። ንሕና ከዓ welcome ኢና ከም ደቂ ዓፋር። ናይ ሎሚ ንገብር ዘለና ሳልሳይ ግዜ እዚ ኮንፈረንስ እዚ ዝካየድ ዘሎ። ብሕጂ ኸማን ካሊእ ፕሮግራማት ስለ ዘሎ ኣብቲያ ፕሮግራማት ከዓ ክንገብርን ክንዳሎ ኢና ማለት እዩ። ናይዚ ኮንፈረንስ ግን ዝኾነ ሕቶ ርእይቶ እንተለኩም ክትሓቱ መሰል ኣለኩም። ኣብዚ ሰዓት እዚ ጀሚርና ኣግኣዝያን ሕቶ ክሓተና መሰል የብሉን፣ ምሳና ክሳተፍ መሰል የብሉን። እዚ ከዓ ክትፈልጡለይ ኣለኩም። ነዚ ጉዳይ እዚ እዩ ነይሩ። የብቶ ግዜ ወገሪ መዓነ ይብሉ ኣብ ዓፋር፣ ጋሊ ኩረን ክበል ሓረት ኩራዕ ከም ዝበሃል ምስላ ገይሮም፣ በዚ ክዓፅወኩም እየ። እቲ ፕሮግራመይ ብቋንቋ ዓፋር ይካየድ፣ ብቋንቋ ዓፋር እዩ። ነቲ message ዝድለ message እንተሎ ከዓ ብትግርኛ ክንመሓላለፍ ድልዋት ኢና። Okay፣ መርሓባ። Cebini amakkel maaytantun Yaasin kee, Yaasini, gift Yaasin, Yaasin kee, Yaasin Cabdallay, Maxmud Sheeki, Gaxro, tennik makki gubalti eti hak bettonuhuy. Toy firdi way kaynenah ni barnaamij kaadu, akah kon Cafar pay, Cafar fat benno. Maca faddimah enta risaalatay gersi, ummat harumna tennik kaaduy, gersa fat tadrusnamaha, tacab ilem makkalay. Tawayay a konferensi ca gidih, tiyat culla gidih, amak gubalti eti hak bettonuhuy. Konferensi. Cafar asgalli maxina, Cafar asgalli maxina, maatnaan asgallinanu. Okay. Eski Yaasin Cabdallah kee, marxaba, atu tanto, masha Allah. Gersi mari hay, Maxmudo may tanto. Eski hay say. Tonnah kaadu share abba haytenihi, sinama kaadu, akkel yabnana waya, tiya abtana fadita, share abtana, gersi racti tun ummat kaaduy, tiya kah takkenha, insha Allah, a barnaamij takah biso, innan nabennohuy. Maxay lab hay cunti yokti bidem war. Okay. Yaasin ablanihi. Yaasinihi, hayse ya way. Yaasin ana Itoobiyaniki. Lab hay tabar. Abartani wariga. Iya yola samsin la. Okay. Hello. Marxaba Gaxro. Hello. Salam alaykum. Ya sabbo bi. Aliya, yo may tabbe Yaasino? Yo tabbe, amak tahay gersi sooti, yani kama sooti bargusi wayde. Yo tabbe. Anu ko abbeh ko yabbeni makkale eski. Anu ko abbeh ko yabbeni kaaduy, eski Yaasin may tabben? Eski Yaasin may tabbeni? Yo tabbeni. Ye, salam alaykum di amra. Ay, salam alaykum, yo may tabben? Salam alaykum, yo may tabben? Okay. Ye, bas ana yani xel tahtana wayay. Yani ana. Anele bas insha Allah. Anele, anele insha Allah. Okay, eski away. Uktubay Yaasin tobbenik tiya tiya ka uktubay. Yaasin oyab. Hello, yo tabbeni, salam alaykum. Ye, ko yabbeni ka damce. Ye, ko yabbeni hi. Toy sahay, Yaasino afa kakkel, ko habne, sin habne nan si cunne ra yotenimihi. Inni kee akkel yollik abargeytim matahtan, ummatah migacla, kul sali gadda, koh gaxsah. Cagita kaaduy, gididin, Cafar ummatta illanna likkeli, abari daffena kee Cafari, abar lonan interview ca gidi, essa keddi hinak kenne herewenmi, kul sali gadda kene gaxsina. Toy say, essoro fangacenno hey, insha Allah hay. Inik hayto, essoron tama, asabade Cafari cundaniti kobodu, Swediniki Västerås magalala, kulli sanat abtanah tenini, ugut kee wadba akak ni caddosek, totiya caddaffokot kok cambalenno. Okay. Yo tabben? Ko abbeh, ko yabbeni, insha Allah. Firk, amadu Cafar ummatak inki. Assalamu alaykum, marxaba. Ekidaka, wala la tuxula maka fala, Cafar ummatta illannikel. Isi konna bana koranaha. Fide mikela geytin taht labaya. Shotanik tekkehteni hiya. Ha, firik, inki daqiqat. Kasi tabnama, tibbannihi, fak, oti asin lesera. Raxmatta keni gaxsina. Yo tabbeni. Ye, ko yabbeni. Ye, heggi laka kaadu barsaluk asaku. Rabbi yan shahid Ibrahim Nur Ali Khalidihi. Addunya taysha khayr kaya xayay. Amin. Khayratal gida mara yalli nabayay. Kay burah maraki gifla bahinki yalli imanki sabri yahay alxeh. Garimihi maca axagit konferensi asabadi Cafari dimokrasi misoyna baaco haddal barabar sali haddal konferensitti abak timiteh, baaco hadda nayna wacdi Itopya dabboh illa timiteh yalay. Isinnu matta hadda kinniku, laakin dabboh tina haddalu konferensitti abak timiteh, konferensitti abana hinin yanama, wa xaalat mannah yani, gixlu mannah geddah, gixlu Cafar dintah, agixlu haddal kaadu, ummatta magdi akki kabah assagal addileh, wok muddu gabesnu maxabran faddintah, kaadu iclaamiyan aw ummatta gixlutu mannah yanaytah haynan faddintah, kuluk maxka habanan faddintah, caalam maxanay ciddiken faddintah, ummatta mannah yanay bebede, iyyana maxaddu barabar sali haddal konferensitti abak imiteni. Tuha kaba amissoynaku harak 20 sanata kafal dabbahana macnaha asabadi Cafari dimokrasi missoynay ummatta walalay. Kurak timiteh tinitini tam missoyniya, tuh bakateh tinitini uguguma macnaha asabadi Cafari dimokrasi missoyna kakiyyana hinini. Ummatta rakuftani, ummatta adda kukutteh, ummatta gixlu gabat leh tinitini hiyyay. Tawacdi, tuh keddaktena kinniku nu iru leni hanini ammaraka, tuma wo baarol konferensa abak sugeni, hudabana, wo shacbi haddala, mangoyna babada sugeh. Kaadu irol mangihi tanimi barabar sali haddul iclaam haddul takkihtini tantamatani. Binadaminu haddul takkihtini tantamatani. Laakin takka immaya akkel mangoh tani, mangoh dale, mangoh maleh tani, tanimi cundanayta macna. A cundanayta mangoh hini haddulu mannah hini yani babadabna, agixlu mannah hini yani cukul nakkeh, nakkel alleke we nakkeh hini xayli ta cundanayta macna. Gira gabat manna baaru. Hadi shacbina macna. Gira gabat ligaadu ke ayyun talli tanin bisu. Okkinni kiraye macna. Tawacdinan wo marah magdi akki cukul nakkeh. Mannah tan eltu keni nakkeh, maca keni nabbirin faddinta, yanam irol yammarak. Adxeh irol yammarak nanna wacdi cundanayta kakiyyanama xayla macna. Tawacdi mangoh hini han cundanayta, kinniku cundanayti mangoh missabbata cundanayti konferensi. Aka hinna cundanayta. Bolol sagala taban kak cundanayta kinni missabbata ha macnaha baarol danih tanimik. Tawacdi, massoyna taddira daffissa hayti cundanayti eddakaka irol tanitini ta cundanaytaka. Yayni bebedeni isinni gixlu solana. Isinni gixlu maxaddu guftenki, yallen sirura yallonu, fittakak baritonu, barabar sali baaru kematini. Mango dur fitte ubleni, hima sugana mango mittilla hagara gana, dayikki kitta siruru daanam kakebleni. A konferensi, afak, hadafakaka tuhu macna. Afakin harsi eddakak tuhu, gerimik maca a konferensi massusah tinitini tan tubuku, siyasa haddulanu tannah tan hadd takket xabe yommaya, suhe billah aggindamal fakaggirin yommaya, massusih tinitini tan komiteyi, akken tanitini hiyyak adoytiti, wassetina, kenil xabeyo, siyasa haddulu tannah handalo takak fandamay taha, aka habanani nan hadaf. Okay. Kul sal gaddigay, Yasin, git Yasin Abdallah. Aki madax xay waaway. Okay, wakli ta kataysa no, kataysa Mahmud Sheikh. Iski. السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذ محمود، أهلا وسهلا. كيف الحال؟ Manna micto? الحمد لله. Nagaytan. Tamam. Essero tobbe makkalehi, Yasin, kaadu dagoomu takak yaabehi, ractih tanimi, edde osissake, a konferensi xagidiki, adda fakot neh hayta gidi. Kanna xayr, alhamdulillah. Maxmud, yoo maay tabbi Maxmudo? Ati alifu ambana. Ku abbeh, ku abbeh, ku abbeh, abbu suge. Marxaba. Ko yabbeenih. Kanna xayr, Abdallah, naharaka toomukoyta Yaasin kaxoh sugeh innaha. Asa nek tabih, nek rabbasih toomukoytaha. Yalli addunyak taysa aaxiraka yaca inna, toomuko illa inna lekkani. Taraxxamu caleyh, yacni, yalli ka raxmat ibdaxay, duca ka habay. Yalli addunyak taysa aaxiraka ka habay, yalli ka halike, racateh rumattaynki, banki sabri yaca inna. Aamin. Racateh tabtiha conference tiya. Gaxneki conference, nanu yiro yalli tahtan. Cundaanaytaka, ninni geh lucluctu soolak. Soolam elle diggisnahnan. Conference Malasi tafangaxisna. Ma burral tutayse mannal, a toomukoyu gira foocal tanih tanillih xattinnan dudna. Nanu innama aytukuma haysita, nanu dudda heenimi, dudda haynamaya, yirol yannum. Abam dudda ha heenimili, insha Allah. Dacut tiinik soolennaku abcir haysita, innak gida. Tamma conference li sitta llegeyna, sitta. Tamma laka gaxisnamay, sanati kinnuku sidoc xeele. Adda. Abnu waynam insha Allah awak. Insha Allah. Jamaatih asbuuc hadattay. A conference yanjexek gidaha sollu eddenteh tan toomukuku engelli. Maal edde engeleni, sinni amoh edde engeleni mango mutu gabahas gollaake kulli min edde engellinteh tan toomukuku a conference yanjexek gida edde engellinteh tan toomukuku inkih kaadu kulsele gadda. Keenih gaxisna, ni cundaanayta balehi, axaddu gufusak manannoy, away kaadu Amerikal tanih tan toomukoy kaadu, insha Allah, aalsak labatannaake konoyu a conference. Sinni gallabtoyta tanih kaadu kadda gadda gaxisna, Awrobbaka mangokkek kaadu toomuko edde engelenni anmi farmane gufusse, gabal tangalem eddetani, kalah kaadu, sinni amoh ammante, tangal waytam eddetani, inkih kulsele gadda keenih gaxisna, uhunkih ni gaatilehi, abcir haysita, nanu siin dacutnani, nanu tama gexloh dacut soolennom digga. Risaalat keenih rumna, aduwwih kaadu rumna, shacbiya kinnuku, nanu casaba dihlayloku, tama gexloh dacut soolennomi, risaalata keen taafen kaadu, fandahay keen taafelemih digga kaadu innohoy, anu wogin taade. Okay, Maxmud Sheekh gadda gayay, weysa Mister Gaxro gorisa, Gaxro xaynana. Yela faya fak yabakte Yaasin Abdallah, away kaadu yabakte Maxmud Sheekh, away kaadu, kataysa aysa calay, Gaxro, Axmad Gaxro, ki abbenno insha Allah hay. Weysa kaadu namme hele siro fangaxinno, woy siro kaadu elle taxtanna kaadu abluk raacinno. Anu kibi kemma biray sarra si xabenno kaadu insha Allah. Alo. Alo. Gaxro baraw. Ana yani. Ana yani. Gey ko yabbeenih kaadu. Ko yabbeenih. Ko yabbeenih, essero tobbe makkale to Yaasin ke Maxmud dahayt sukeenit. Obsa kina, tellem, telle qus. Assalaamu alaykum. Lab hanu, kili tahan ihi le bahi tahan. Arge man kini. Ay. Ya bica. Okay, ko abbehi. Yo tabbatu. Ko yabbeni hale yo hinna ko yabbeni. Okay, khayri. Ane gaddagi uqara faka ya faha tanna tani, ummatta fana linonani, ummatta fana bahana gidi platform lito tani ya hayte, ne kayte ni. Wa'di takkai, anu Yasin ke Mahmud, elle ga hasset neso, ta rahte mari, nisin, tablen sini, elle ta mayi. Shukran ko kala, inshallah, mahatani, kattata hayyo, elle hayyo, yabda hayyo. Inshallah, garsiimit ga ahsa fadintan tani ke. Ake okay, maha Yasin ke Mahmud aso ga hisse, osan elle yani, nayto, to ko kala. Gaddage ko kala. Alea, gende. Ikadasha. Ya, asudu buk habar nalito mata ikadasha. Ya, ya, ya. Alea. Gaba khale hinna wala gede? Ma ya ludu habar le me ya. Alo? Ikadasha gaba khalte hinna wala gede kokradde? Gaba kale, gaba kale, ya. Gaba kale, muslim tu, ma bi ko mai gaba kale. Ya, ana kusal. Hay, salamat. Okay. Ho, ho, ho. Ho, ho. Ay, kay. Mece timat. Laba hay ana yani hinna. Ana mayan. Okay, namme hele suru fangehenno huy, Yasin oyo tubbiki tiya tiya haftu bettamaki golay. Namme hele surantama, asanata sido hayto koboru conference, asabad Afari cundaniti conference, sido hayto sanat abnahnani, yakken Sweden, magala Västeråslu. Barsa lehiyan asta aw arma aw maha intanan tedik. Cinwan luk misabataha, a cinwan isan modin isin mada akdin inta cangara camut akak tanihi, toh kadu akak hakket gah turic temiki, aw akket akak haytan faddin temiki, mashassa adda nih badda situ, Ustaz Yasin, Gift Yasini, to tiya fangehen. Okay, Yasin ti mashqul keni yani hi. O isa, ya, gaharo fangahno ina. Alo. Ustaz Gahro, Yasin ti kadu, Yasin ti busy keni, Yasin ti yoqhinehi. Ko fangahnehi, namme hele surotanihi. Yo may tabbi. Ti man. Gahro, gersi ti fakimit kolle kelen, gersi bej. Yo may tabbi. Ye ko abbe ma sama amayl to. Sammac liyoh. Yee, taway maqe. Yee, nammeh lessoro. Tanih too nammeh lessoro in tamam. Ah sidoh ele sanatih koboru Casabadi Caffarih cundaanayti Västerås magaalal abek weyakkemi. Kulli sanata isi loogoluk tamate, ah sanat laakin barsale loogo leem issabbatah, atiya akah neh baddaacisu isamoh din, intah tan cangara edde marinah tanim issabbatah, ah cangara ummattah baddaacisanah, adda baddaacisyanah tiki, ay sukraatah ko sirnam. Massa qaddaluk. Xayr. Too kullu maxaa kullu wacdina, namgac kahabtan. Ambale anum gabak telefon inkina. Bagul gabak ya mati yani yal kahadu. Betisah katani ma. Innama Facebook lina ta YouTube leki to bakay to tarra siletto huku. Ambal deh. Yo mai tato. Yee, ko abbe. Ko abbe. Ya salam. Lab hay, cafu nah habetton, yee teknik gudday ante si faddok, taadi asura maya. Yika taysa gabak kalteh teniki, inki tiya yoh. Mase amak el hayo karxeto, Ustaz Gaxro. Okay, Gaxruti yok Yasin gibbatna kadu. Hello. Hello. Yo may tabbe? Ana Abdallah. Yasin, ko abbe hanu. Yo tabbe? Asmata, yee ko abbe. Yo may tabbe? Okay. Ko abbe. Maxaa, okay. Yo tabbe teniki. Naba maqesseroy. Gaxro kin kirxeh yani. O maxay. Kaak cindisam. Faraq sugnim ma maxaa telefon katradi sinamti Abraham ka, nammetah ila kal ka xetto baya. Maxaa kulli wacdi, kulli sanat in kadda ka habanami hadaf. Ay nababat sugte, ay nababat kinnuku, wona ay nababat dehnanimi, kulli waku casri lih bedda kin faddinta, casri maxaa xeela, waq maxaa banam faddinta, sarraq maxaa banam faddinta, kulli sanat muduytu weelo bahta, muduy migda fadda. Taway too kamakkacuku, ah sanat focus ella banahnanimi, isamoh din essiru. Daha nui gixluku raatah tanititan. Hadafaka aaxir objective-niki. Aaxir essirunik. Macnah, aka gugutna, barnaamijaka badxisna, ummattah linoh. Kulli tolli noh ni barnaamijaka naturjumehnanimi, a essiru macnah. A isamoh din essiru hay, nekkalih mari xaddun. Baad xaddun, omelulih, mannaltani, iyanama. Ta, ah sanata, fidinuk badxisnama macnah ummattah addalay, cundaanaytah, ay nababat uhuramanama. Manqadda, firu, gixlu cukuluy, sarrak gixlu ti xaddul maxad mannaltani iyanamay, sidoh xeelati, ah sanat akadu matiya duurrah iyanama, missoyna, wan kahayte, axaddul. Axaddul tabayanama, ti ani hakak rumtan missoyna macnah u carak. Tawacdi taxaddul internet. A essiru. Maxadduli, mannali, aki mari manna heddidina, mankel mannah tani makaktani. Galli maro xaddul ah mannah tani tan xad, mannah yani ana xadki, sinam maxakak taarige. Ahala, firik, aarige waq sugehni marakak barita, nammayak ni hadaf, ni program. Anxi Casabadi Cafari ummatta faddah tani tan faydi. Maxaa kinnim Tikkaluk yaadäkin, yaadäkuk suga marahay kassiti takke. Yaadägewak suga marahay baritto takke. Aki maray kaadu nekkalih maray. Muddi muddi focus kah naxxeenani, macnaha message kah rumnam pandah nanihnani geeri marawa. A geeri maray message kah rumnam nanihnani hiyya asanati barnaamiji. Hatta presentation dayyo wa hani hani hiyya Arab fax kah yakkinna, kulla fax, macnaha presentation kah yakkinna, wo dayyo tuayta tinta waraq yaktini defi, katta warqata, Arab fax kah dayyo tanna. Abinno hu geeri mara nas xassin ni medetni misabbata. Aha, mango meddi fanda aha tay siyasa hadaf eddeni, ummata issuru, maxaddul baar leh tanim, amcu gufteh tanim. Kulli kilah tanim kinni. Aha kaadu macnaha bayta makke wayta. Ah baarluk diggo saggennam faddinta. Ki maraha. Kaadu. Tumaak muddi. Idinkaluk. Aha gidili, kulli cusbisuk gendah nanihnani naybulle gidi. Xeggilak kaadu. Ni cundaanaytak mati hani hani hiyya. A conference ti angalwa, hinna may live direct kataatwa hani hani hiyya kokka herxennaha. Yaadäguk suga marahay muddi diggakkeli. Maxaa yosan iguman wok cangara ed suktaama. Yaadägewak suga marahay ayna baaba takkeli hi. Wo hisabbataha away focus labanihnanimi mudu ichu labana away tama xaddura kahabnu dhicinihnanimi tama hi telo takak fandam hisabbata. To wacdi ak annahan conference kaadal cuhinnay insha Allah asabadi cafri cundaanayti manu tanimi bisu hal xuggarile. Ilaan inna hadaf raxat hayya haynappa. Kibaal elleliyo, sinamat bayeke, sinama lih amaati takkeh tanih tanih tan im hinna ah hadaf kinni misabbata. Ractu waytan kinni misabbata. Waartu waytan kinni misabbata. To wacdi kull xaddul faddimtah siyasat, reebo kah hayya haynihi alcu siyasah afkanah aha. Alcu siyasah afkanah aha kak faddintayyaanam missoyna saculta kak qirrirra, missoyna siyasat dagara kak qirrirra, dayyosa hani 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 han raatala, bisu haggadinno, kaadu geeri sanat geeru weelun, elle faddintah tanih tawweelun. Kaadu, alcu macanik faddintayyaanami xaddulu, alcu xubbi kana xeen faddinta maxayyaanami xaddulu, tunnah geeri slogan kah hayya haynihi, tul focus sabaka gadinno, edde fandah nanimi tamaha, duduk macna. Khayri. Assalamu alaykum. Ok, marxaba. Wa alaykum salam. Cafu labay. Abar biya kitalanu. Ok. Ustaz Gaxro eddo samayil do. Cafu labay. Gaxro bara xayna eddo sisa yelleki, Gaxro bari may gaxi. Alo, xabibi. Cafa ibnu, telefon badi sara kot bari sede. Ale, tacaybi mali dakti bara way, Yasin, dogom tak gabe hani, eddo sisam telleki. O sisama. Yasin. Wallah, ana han faraxsiyemi, o ama logo, aw, wani nama, teman, asanata, kullu Cafara fata, maxaa ahaa magaca ka cabtaan? Okay, marka Cafara fata maxaa tidkiya labay. Eritrea dastuurlu tin girgira, xeelallu Cafara yuntaha dabitu galli madcake itsingeyti rakibo luku yangi xellenimi. Yani, nidal القرار الدستوري ma geyte. Nagay, nagay, nagay. To, ya sanat, maxaa bisu sanat kaadu. Akki daruni, kak yahan mablala, aw kak yahan ra'yi, cundaanayti, kaadu wo Cafara fi Eritrea dastuur tak aw international caalam qaanuunlu nih, yani, tastahile aw nih ni mara kinnihelle nangaxellu dudurah nani nanimi, Higdef butta, caalam fana elle bahnu dayyusnah nani mikti aktina wo dastuuru kamakkaru. International, caalam qaanun kamakkaqukku, innehi Cafar ummat taha, yaani, annah tanimi international law recognized itne, macruf, muctarif ikne tanimi. Cusbam hinna abnam, yaani, ane waytam hinna nanu, yaani, tanimi goronisnam ane waytam, yaani, fexara abnam mannu, aw cusbi ixtiraac abnam hinna ya. Tanimi caalam qaanun tanimi al-cuquuq du cunda mari, isi cakki bidda aadugukku, tuytut kak inke hedde abo waytamaha, inke haadigi waynamaha, yaadigi mariyani haadigi wamaraha. Nanu fandama annah tanimi, innehi recognized international law, yaani, muwassaqak tanimi. Yaani, mekti aktenai, taha fakko qaanun bitak aw caalam aki mari kelli eddi abnah nana fakki aktena. O, namme hakkadu cundaneyti, anai ko madah ina. Nabam. Namme hakka cundaneyti kadu, inkimi nanu cagle dubu. Fandam yergen gecilo hinna. Ummatta tiyammil tani, Cafar, casaba di Cafari gecilo, niqaat li, kullu niqaat li, elle nan gecile, yaani, niqaat akki aktena, yergen to, caalam qaanunni esmice, onina maynum ummatta kadu, tuwa kakle tanimi, nanu inform abnama, caalam fana, lab haya, faddin tamam, ya, disturul gahtam faddi maktani, aw faddi, tani elle edde tamitu ana, inki cabbaha, elle walal, fak, sanawiyan, tema kacena, aw onina ma, itro inna tani, yaani, itro no inna, anna tani, itroku, wo conference itrok ti aktena taba. Niqaash hawaya, cundaneyti haya niqaash mudahisi, anna tanimi international law lu ne, itte, yaani, cundaneyti sa kum saqafa kena, cilmi haye, amra ne kaysi mara. Wo nanu kassisna ma, ne kaysi mara, bas kassisi waajib. Yaani, nanu waajib ceelaka, anna tanimi, wana cundaneyti niqaashe, numaha qaanun ne tanimi, nanu axussi waynahna. Cakki litom yu, ugabat tanimi, ma hatta wilu cadin Cabasha, abid kazlo, warqi, darga carqi, yaani, ugabat, yaani, tan, ugabat ni an dahaba, cala wabisi, ugabat. Nanu mimi ne tastele tanimi, elle ani gasho waynan, tan dubu gecilo ya wacdina yergeni. Tetna riyo wacdina inna, kulli mi elle nani gashen faddi, ta cundaneyti kulli wacdina. Wacyi ke, inna ma warna saka ke allen faddi, ta tani, intibaha ke allen faddi, ta tani cagida ta, itro cayna mai ta ise ya. Mango wacdina mango maca ati altadi wayta minna kala girsin tani, mango dimmo maya, yaani, cundaneyti ella gaaradan faddin tahi ana bile bisakti wona, wo kamakka. Urdo seki wo kamakka ku, cundaneyti wo conference li, keni, yaani, international law, awwal ina minu, ka Cafar, Eritrea, yaani, ka Cafar, manna tani wili, nani dash, manna tani wili, research kak abne godus nu dudunama. Ti aktena. Ito gide ma, Yasin, ussa, tama gide barak, tani, gadda ge kukar. Gadda mon, Mister Gaxru. Maxmud Sheekh, eddu sissant liki gubal amakil, aw Messenger yo haktuwettu, ye arxek. Bale arxakettuhuy, eddu sissant liki. Asirotuy, asirotu samalle waytikkaduy, sido ceelo siru fana. Gecenno. Mister Maxmud yo tabbiki, iski, abba hayno ina hay. Kaya fa ko bahayno ina lab hay. Eddo selliyo hiyyeki. Marxaba, ahlan wa sahlan. Wa alaykum salam. Ustaz Maxmud, canga asiro tobbehtneki Gaxruki Yasin temit osistina. Aw litom telle eddo sama wokit. Yalla ka Gaxruki Yasin ma asirot cabte mali, anu usutne aki abhan ximmayum ya maxay, isa muxurin, tiya dumaak, maxay Cafaray sinni. Ella dina xsuti dumaak. Caalam caddoluy kaadu maxay. To jamacat kaytennaha, ne hinna, cagid gussemi, Liidin caalam caddalu elle liidantiyaay, nanu ninnitiya araht caynami faydilnom. Eritrea mistoolul, Eritrea la nanu tannah yan cakki gaynaya, gaynam faddinta. Tewceehtan saakuk, giclo anxuk tewceehtantiyaay, tatiya araht gecekka la, na cakki gaynemma de'esittamihtiya kaadu keeni caddosseh gicloy, tootiya la, Ilaah na cakki caddow yaffana, elle gayyah yanaffan. Kaanga calluk sugenna yanamihtiya araht gicloy, tootiya la, in shaa Allah, ninna cakki geennom. In shaa Allah. Raclati hinna. In shaa Allah. Gadda gay. Iye lab hay, bari gira gira hay, surolat kaadu si karxenno gersu matta kaadu sural lem xintay. Toysa kaadu fere hayto, sidu hayto, sidu cunna fere hayne sugnem. Akki bi xani suru, lambu. Lab hay maakin hele sura he sugem. Sidu cunna maya ullatiya, tiya taytan. Iye. Hay toysa sidu hayto sura fanga xaniki. Yokkah kasitana makal lab hay sin. Sidu hayto sura tama, Asamad Cafar cundaanaytikkom boroyu kulli sanatal yakkeni, Sidu Casanat abnehneni, a Sidu Casanat caddata mannah yan tuddalot, akak geytimu decime, away kaaduy foyro fan, maca akah niyatana yanama arxiku yanakkemiy, tuhut kaaduy adda fokot na habike, weytakketnimi Yaasin Abdallah axeyyohuy, woysa kaadu racti tobu kaaduy, eddos satilli kablenno, akka waytiki, yoh kutub lab hay, sidu xel suro fireyta fangaxeyyo. Luma yakka, luma yakkay. Okay, luma yakkay, woysa Mister Abba, Abba, Abba. Maxmud Sheekh fangax wahay. Lab hay mata blananna ulle ittisal sinime mata. Alo? Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kot cagitna haliya. Haye, sugne. Iye, sidu maakina sirokne sugnem. Fere kono nammaya, tiya. Almuhim, Asamad Cafari cundaanayti konferensi kulli sanatala yakke, Sweden Västerås magaalalay, away kah sidu xayto kobodu, away abek winakkehnanimi, takket tuddalotu geytintenke, edde cambaltanam kadda fakot yoke yummata yakkenan gaxsatni badda cisaytiki kukabbenno in shaa Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Akketi, alhamdulillah, fiirikni shabaabaya baaco lakkel tanih tani, naharak axaagid sinnim kinnuku, sinni giclo dacut soolanam diggoysaka, sinni taama ciddi, taamak solluy, jaaza beytam, jaaza beyta, fare gurrarracona racca yeenihi, sinni itkilliffi yeenihi, sinni tobku falamma yeenihi, axaagid. Ahat hittalli walaananke, a giclo dacut soolonam diggoysaananke, inkitiyal sitta fanamma yeeni hahal wallana henini si fiiriki adda najaaxa lable. Tohokkala neli maxanuto Casabadi cundaanayt kinnuku Casabad Bih massoynan leh tanni yaake nu ummatta, giidin Cafar ummattan leh tanih tanni ya, maxaa yinah nu gid takke kaddama isani ma boynaamaha naninohu sillih nanno tuddah yanemit sillih soolenno yanemih tiya isihi kadda tiyay, atobuku yah sollunteh inki, naarsiwa ke hennah inki. Aha gid yanjaxe gidah kulli wa isinni tacabissi maalul tacabil inki edden gellinta. Aha gid mece fooxah beytah tanihi inki kulsele gadda keenih gaxisnah. Kaddam niye keenellino. Nehinna Cafar ummatta niye keenelle. Mango makak nuble tummocotuhuy ulih kaadu mango makkablenno. Abisi dehtan tobukkuy, aninihi yannomukku ama hagid ama tobuku ama cunnaneyti. Elle soolah yannala, soolah yannan gurrala inkih yalli. Kulli kebulu tobuku inkih yalli sultaami. Niyelno away. Ani awa kama gidettaadiwa. Raxatehtan tobuku. Marxaba. Insha Allah. Gaddagi. Labhay maxaadhe. Moyye birsa. Manna barnaamij meceyna labhay. Xaagida sin mecey. Esror sin xeya yo yot mexelna. Ay, halo si hesera maksina me xayan mitel to sin xeyo insha Allah. Okay. Alo, yot abbe. Ku abbe Yaasino. Ahla wa sahlan. Marxaba, marxaba. Ay, kaxa firik. Esro kinni gittagame tani mangol danel hayta tani wadri inkitun ta tani ay. Adi, dalo tfanakan koftih tanihi. Dalo toftu kaxtiki, dalo tokakiyana hanini hanini, afaak. Ani ki karna hani ana cundaneyti inki tir kubur dayi. Annah tani wa muskin ah kafalay. Ahad kaadu niyaha eshiteni, ahad geytin tahtini gebido Adama Maxmud kahiyinnaha, taama xabbay, taama lemi baritto, lem baritto xabbay, mango baaru ka taxlif ku kaadu, waqti maxaa illi akkem, Sweden, Sweden maxaa kah taarikin, na kaddam baraf li baaruy, baraf kaddat xatta Sweden adda kemaati yani mari mango saat bihi ya maati baana. Tohumu isi, wuxlo hlomi hinini hinin faydike, isin ummattah miklana hinin fidake daktina, dacamu. Wuxlok dacamu, tamawaati macna. Aw dura haddata, aki baaruk itqallif fen hakki amaatini mi kaddam kindimi macna. Tohu, fandan tohu nanu, wuxlok dacamu. Kullunumu isi eddakak beetam. Kullunumu isi saamakak beetam, isi hilleni hini han araxa. Tohu afaak, kadda dalotuy, kaddam ni, macnah aw ummatta. Takkeh tani heni heni hangaadu. Abaana henini henini heni maxala, tay bullenu cundaaney takay, wuh kadda lulutu heddirnu kadda buffani haytani cundaaney takay. Namme haytew, wokkel tani yani heni hangaaduri, ihdaaba. Nanu takkeli gira gaba tamannu macna sinaama kundihi. Salamah tabbaaro haddallena ceeshemi, wokkel tani heni tani tangaadurihi, kaddaniya takke. Gixlo ke gixlo socolti. Kaddaniya takke gixlaaba. Toniya afaak wo marat hayta kaaduy, tohna mehele dalotuy. Sido xeele dalotu, nacdu gifo xalne yani yaha, hikka takke, a konferensi le hikka tata, mumkin ila finelli yani bihda macna. Katatana, aw ummatta xaddun. Kulli waqt annah tani makahtakken baaro haddal waagi sak sugeni, woh darrit Cafar keni, keni Cafar ummatta haddalanini, woh lumbexe ya wacdi alcun kinna woh hinna maya. Caalam xaddur casabati Cafar daylo, illa nani keli, tanna kubur dante, isi gixlu goor illa tay bullemi, marin baaro haddal. Xabbat xabbata hellenini hini ma saacatal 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 xabbata hellenini hini baaro kulli saacat. Farq il macna. Inkik kelen kattenihi fadeh gudi akko. Inkik kelen kattenihi tabanama, bixadde lehtini tambari. Wa caduwili kaddani arrabayay. Aha gixlok cundedda makkalin kaddedday, kadda dalotu, kadda dalotu, kakanablemi, tahinki. Tahke tannah fini tanimi, Laloytu mangom edde keetim tato edde yab naama. Edde yab way naama ka, way anqatteeni hanin wacda bammalaa ke, hos kadde yabceeni hanin ke, ay bileleceem ke, ay bilelec way naama inki yakke hani han lalot edde kak yam macnaha. Tu wacdi, kadda lalot eddeeni missabbata ta gittakkem inki hakkattakkemi, a cundaaneti. Aduwwili kaddam, kaddam macnaha raat xaqqah tinihtam taama abak giraana maydaata kassuma cidwa malcu, teka kable waana maha result bere yambe xaakak naga yamballe kuma xiselim macnaha. Wacdi, kadda lalot eddeyan. Edde yabnan ke edde yab way nahninan lalot inke eddeyanihi kaddam. Uffani hayta, ne hinna nillihtam mucaarada xamdul waha kafal anna, ne tinin kulli sana taba hani ammari, ana ma xinam maya kaddam taku, xindaca, okket quxxabo, laakin sabadi Cafari, cundaaneti xaddulu, amo fayyanik haytah tinimi, a taama, cunda taama makkalim. A cundaaneti, is xeelak, mumkin xatu geekka. Annah tani mabaana haninimi sinnumma tahaddalanikka. Kadda lalotu, akka kana bilemi mangoh macnaha, mangoh hos karra kaadu, edde yab way nan kokka edxennaha wuhu kak mangoh. Akkili akkeni yan conference ki macnaha, muddu muddu nagay tafxi mudci tama ki marakak fan ti marakak me afxi mamma ne kena aduwi, akka kana afxi mudci na dubu. Mango lalot eddeyan, mango lalot eddeyan, to, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila, telefon fakkiya. Iski, Waklita Gaxro. Waklita Gaxro dahay, dahay mboyna. Alo, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam, Mister Gaxro. Ay sorot, osotina. Osotina kaddam edde ma Yaasin ke Maxmud maxaa habu, galak tatiga xisenihi, bas anu, maxaa hinini, yani, dayikke kakkable, miki, anna, lalotu hable miki, dayikke kablen tanihi, to kaadu cundaaneti, macal sitte hi, gexlo, ke, maxaa ummattaxa geedi, gexlo kattataana, elle yani, maxaa hatu taarige, mango wari arige, Europa xayaat elle yani, nankin arige. Tukke waqti ko habbe, waqti abbe henihi, sinnumma tanum waqti abbe hehi, manna xatta gadda, iye, yable gidi. Inke kiyama teme faku adam hable, tah uci, lalot kinna raxe. Yani uciti, lalotu yu, akke ka conference kullu, elle tacbi kalamna min hiya. Wa geera ka kaadu, a conference abonuhu, uddul fana. Eddu wala lak sugna. Woh kaadu neke, cundaaneyta ke, gexlo hafatenihan qiyaadata ka, dayi contact yak, dayi kitta, contact ta tangun dudana, mango waqti kafala, wo conference kafal, mango afkan hitta kabluk sugana, mangom hitta kattatak sugana, udduru tena fana hitta kattatana, wo kaddamaha, to, nu, ta conference dalawtari. Arxi kada Sweden, bi abnaha Sweden, bizzat Sweden. Awa, alhamdulillah, America liyakke ka. Asanat, fassanata. Geera kaadu inshallah kaadu tun hakkide mihi niyalilo. Maxalligi cundaaneti, elle nani, conference bi, gexlo daago bi, gexlo lege tahtani tan nala. Mafkana yablemi. Tuhu lalot kakka in hawle. Ertra fan baytan ine mailton. Maxante koma binyo. Ertra fan baytan mihniya mailton are. Maxaa Eritrea hay bidda bito hay te abnam fanam. Takki awe indima yani maxaa Ethiopia ak suge. A conference maxaa dugu awe Västerås il mina Sweden la mina. Sweden la sidu xere sanata ma duma ka suge ligi duma ha garak suge. Wa lo nanu warasna, nanu Europa la, ma, Daha Yurubb yani. Maxaa Itoobiya ka, Yurubb, Ameerika fanah maadi. Maxaa Eritrea fanah degel waa mara cin. Cillit mafkana tokki fanah gendam. Elle gendam tunna. Insha Allah. Tereetantu. Bas elle bool boolu atminni hakkeli. Insha Allah. Nanu tiyammi ableka dayi durut. Yani kukura haki ma ango gida ma kattata. To Yaasin Ciisa. Yaasin gaxsagak le. Yani Eritrea siyaasa ka makkacu. Deadline, Higdef deadline. Maxaa li durut maariga me maxaa maatir insha Allah. Yalli hidni. Insha Allah. Kadu maxaa cundaaniti telefoon ko xayyeehi. Asanat conference yom kama kukiya ka. Yani me ana yana makta turne. Asanat tabin no mamna yana makta turne. Taariiq ko sera maxaa hayta ma ku duruku ijaaza beeta gidi. Ready yakke gidi, ready yakke, jaahiz yakke gidi. Telefoon ko xayyeehi cundaaniti. Baaluk teenaka asanata yom kamat yani. Agiddan rok, yani taama agiddan ayrok, agiddan ayrok, huna ijaaza beeta fadinta. Taha cundaaniti, anu wallahi kaddaamay, itsi dalootu hable. Asen ke Maxmuud hak xaddimin, diddussitama gidi barkini, shukran. Barakallahu fiik. Gaddagi. Isi ma yalama telefoon kok. Awaka namme hil sirfan gexenno. Namme hil alafay. Namme, namme. Aw kulli gaxnama. 13 aw gexenno. Afar Eritrea. Way sahay. Ambala, ambala. Ambala, ambala. Way sewta beniki gataysisi wo ra'i hambarkaduy. Away nammasiro liyo. To nammasiro ksa sina xeela bahay. Akli hambarkisiro sirtana fadenki tiya kalleton. Tonnah kaduy, Maxmuduy Gaxroy Yaasiniki, yoto beniki nammasiro anelehi, to nammasiro, insha Allah, elli gaxsan nable to nammasiroy. To esrok tena intama asabadi afari cundaaniti koboriyu, kulli sanat abnaha yakkehani, away kaduy, sidox xeel sanat yakkehanimi, a daffeenat. A daffeenat. Yogi tatabbin hinna. A daffeenat yangaluwa yan polotika partitte siixo a kahrubteeni magittakke. Yani mihtiyay tamat yakadu sinaminki tan anna ambalta kulli yalo sigamil. Iki toti at dukkutta teenihi tamaysiro neh gaxseton. Nammeyta kaadu wonna lisi bidda he dademmeya, sarrak yoh ra'tamat li. Sin wokki xabo. Marxaba. Esro. Agida meceh hinna labhay. Agida meceh. Agida meceh maali. Alo. Marxaba ustaaz Yaasin. Marxaba. Yo tabbe. Ko abbe, ko abbeni. Eso, marxaba, marxaba. Ko ma cagso, wala tobbe? Iye, yobbe, masana xada, siyaasa xadal mamra qayteni. Asi xaka takki mamra, yani, inta tara wax liya bit xel tabana. Almuhim, inki kohra baba. Toti aka, afaka. Ana kullu adi. Aha. Akil takkehtanimi, akil takkehtanimi keddak tina mana. Akil takkehni conference ko kayar xinnaha branch tina. Cundaaniti mango. Akil ayu ginut ahman galiya. Ila deminu heddak tamatani. Anki hiru barun. Tokak ra'ta. I'lan tamatani. Anki hiru barun. Bezihtani. Tabakta cundaaniti tamakil hiru barun cundaaniti mango misab. El tuktina. Ama soyna tamaka beziktan tam inne el tuktina mana. Tol tokteena kinnuku nunu cundaanaytana yanim gabedeemi, agexeluh caddatu cundaanayti. Agexeluh cokol mannannakkeh agexeluh maxatabana yanimay. Bees amassoyna abak. Bees amassoyna abak. Ugut amassoyna abak. Bees amassoyna abaka takkeh tineh tan agexeluh adaxi casabadi Cafari dimuqraasih missoyna. Mannal catna agexeluh abru dacina maxay yanam. Tohu nunu el tokteena kinnuku akkeh tineh nanu cundaanaytaka sittelleh melsa kabnama. Abru dacina nanim tahay, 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 adda foqut macnaha kelka keddiya waynama. Tohu takaku gutnama. To wacdi basically wagittama, macnaha to cundaanayta casabadi Cafari cundaanayta. To casabadi Cafari dimuqraasi missoyna hayu yakkenim hinna macnaha. Laakin casabadi Cafari dimuqraasi missoyna gedissah tineh tan agexeluh ay takuma yamatin faddita. Ududuku. Gerimih tugaxtiki siyaasiyan. Siyaasiyana mamari yangale mannah tanin takkeh maxduduk yammaray. Wo farmot, willa wo oyti, ayti lakak cidnan fandah, innit yamminay gullen fandah, yedegen mara. Eritrah mucaaradah inkeh elle kayna nan araxinna macnaha. Eritrah mucaaradah inkeh elle kayna, eret dani yammarak inkeh namullekti kanna araxinna, nan hududdak wogit mannuy, akkela barahni yan tama kadu, xududuk wogit matakka macnaha. Tawacdi, nanu to mara kinnuku, akah kayna nan hinani. Yedegen missoynani, tiya kahrubnih yelino, tohumu melle angaara uluk suktit nitintam missoynaniye, isin nimmikneh kaytah, geri inni hidde kanangaleh nanimit, ellih tangaleh, kadu angaara ulih nani hiyyay mangusanuta, migidenek taadiginnakkaleh nani hiyyaya, missoyna xaddulih ciddiddeeni. Farma kahrubna nani yedegen marinam, sido xamarane weki, gerimihi, ninni ke, ninni xaddulabna nani. Tama macnaha. Ni conference. To wacdi, dago marittetay, okkit tangaleh hiyya, tanin bextah macnaha. Akah farma rubnih ninam marittetay linuh macnaha. Laakin sinama inkeh marubinnino. Mucaarade akkenim inkeh sinama marubinninoy. Maxay, fadaway hinnaya isi, mangomnih madectaw. Mangom bexatnih mali misabbatah macnaha. Tawacdinay, mangih laakin, nanu ninni libeeza banah nacarsayroy. Cibinaha, fadinu yamatin dacah, ayyi shaxs yani. Shaxsiyana, iddi angalin dacah macnaha. Farak fadinu. Amassoyna ay takum saggidih yamatinu. A takkeh tineh tan agexeluh ay takum saggidih yamatinu. Mu fadinu, mumkinu ma xaddulu, takimit kenita. Tos katani maca farta. Mucaaradaka macnaha yedegen mara inkeh meten inkeh araxma yana, kalima takka macnaha. Ninni habna. Namme helayroy neke ne dubu. Casabadi Cafari dimuqraasi missoyna adoytikiti. Dubu habna nani daffeyna macnaha. Maxay akkele di habna inkeh yaabo ena inkeh dubu kelle habna sinangar kalanda kortiyani. Dubuk tanikkel kalanda kortiyani hiyyana hay. Cafar missilaha, tah missoyna tah madacak uguta kabala nani daffeyna namme helayro. Allem. Gerayroy na ay takum samarini elle yamate, ay takum siyya, ay takum siyya ne yamate, agexeluh cokol yakkuni elle yamate, yani daffeyna. Ay takum siyya nani na wacdi ahar ati kahak maxaa, yes. Tohu fakimittan fadinu, fada fadi mara hinna live fakimittan. Live hi fakimittan fadi mara macnaha. Wacdi live hi tatrusma ina makka, curahtu kaffedilinu hinna macnaha. Tawacdi, yedegen marittakko aytiki, mango mara marxibisinninoy, mango mara kah makayinninoy, mango daada kah makayinninoy. Tawacdi, tamatiyaka, to xaddu macnaha nanu, yedegen mara ya, yedegen nilla habuwa, yalle habayin nani nan taffina, atiyaka. Yedegen mara rubnisi xulinuh ma cibina. Nuntina ma xaddu sinama rubnisi xulinuh. Tonna macnahay, toh totiyay, idde tangalo ay tahti mina, sida xamassoyna, af kahrubnih, warakiti, invitation kahrubnih, nani, yatani macnaha. Ila la nasra, ye, akki maritteta, okkit mika akka daga mara ma digi, mea, anu, okay. Nanu inni to xaddul. Tankatto ay tama casabadi Cafarihi dimuqraasi missoyna. Ay takum sah yani, yammara dubu. Geri marittetallihi maxaa massoyna leh angaara wella beki we akkenimi, akki massoynani, massoynattan guruen fadiltiniki, wokkeltani, Qasaba Cafari dimokraasi imussena beeze helle tanim Itoppiya hadda macna. Tokkel teecet yan gooroyni tetilli walalan dicintaah ullane represent massoynab teki qode mara luk yabnan dicina. Laakin yah ninni cagala qabnan inan conference kaha si aki massoynani walala hilla rexibise ke si nakki inan conference geeri abat ne culsa hinna macna. Duduk. Abdalla tabbeyo. Yalla ku abbay. Ay tilen balo Cafar tabbeya. Kutbe mila hasinaya. Ways hay gaddage ay. Ummata. Dawu gersi ummata gamena. Agila. Eski Ustaz Mahmud eddahan nabboyna. Laba heddahay tana mallo etiniki bargusaha. Okay. Ay halus hessera maksa essiro nehe xeh meni iralda. Okay, ati Yaasin fidinu gaxsa makkalehi. Toysa. Toysa maxal cate. Inke surate. Hinna labahay. Yo kutba, yo may tabben labahay. Yo ma tabbana makkale bas. Yo ma tabbana makkale. Yo may tabben. Yo may tabben. Abdalla Usman Abdalla may tabben. Okay, yo tabbeniki aaxir essiro. Yalli aaxir nikakke wayay, aaxir essiro. Asanata Bar Salemihi Amerikala, Qasabadi cundaneyti kobodu cimbo hadda Amerikala yakkehan, firto gaxro dagessuge. Away, wokkel yakkehan konferensi ta best rosul akka habnanna kulli sanat akkelenna wonne hinnamay dubuk yeedegen, dubuk asanatanna ulla kulli sidoxa, kulli sanatan, Qasabadi Cafari cundaniti, Sweden ke, Sweden Orobbal tehtan, egla akka habtanna kaadu kulli sanatal takkoytamay, tooti kaadu urudukuy, wokkel yan mara kaaduy, annahtan Amerika lene mara kaadu, annahtan daffenaki, annahen konferensi caadabbaytimihi, kul sali gadda sini gaxsa. Anu kaaduy, inshallah kaaduy, sido xel nambe sanata, Columbus, America Columbus gede wokkeli, edde ahduremi takke inshallah, cumriki caafiyata. America ke wayt ke Eritrea ke, Eritrea ke America ke. Aw Eritrea conference gabi, aw America nammayta heddan galakken inshallah. Lakin niyatnama America gennamaka, an gennam la fitna. Eritrea gennam la fitna inshallah. Eski ustaz Gaxro atiyat America takketan conference tiyaka, inki sanatanna bulla won hinnamay Orobbal kahbanna kulli sido xasan, kulli sanatal takkoytamanna. Uruddo sogohe. Yo may tabbe. Ko abbe to. Yo may tabbe. Iya. Ko abbe, er xuk sigemi, atu Cafar af ma taadiga ya yalo. Kel Cafar af ma taadiga. La ko abbe, Cafar af taadiga. Okay. Gol tillabi sugni kibirti tawa. Arxemi. Asanata, ye live innan. Asanata, Bar Salemihi. Duma towa kar xuksen Afrika laka kusuge, Ethiopia lay xaalat fadinna hinimma. Away kaaduy Orobbala, sido xasan tabni hinan. America kaaduy awa cusbama America la nabbe asanat. Al sahaddat. Away, America. Orri akkel kulli sanata kahabaninna. Ak takkoytamanna wulla. Namma sanatanna manna liyan barnamiji America tanim. Kulli sanata la bellonna wulla dubuk inki sanata yan marxipram. Ududdo sahini. Wallah, anu tamasir Yasin al-Xaywile. Aw Mahmud Sheekh Yasin yaxsek mace. Wonna tabisa. Wonna la xaywile. Maxaa hayteki, anu maxaa haway, toka kaarige, ma more information usan, ya xayniki yaanam. Haya, mace. Marxaba. Ciisi litowa makil carsal dagede. Ata Cafar af ma taadiga. Iski. Iski. Hello. Salaam alaykum. Yey. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obbe, obbe, abshiroy. Maca fahissiro ko karacten tellikinanu, aki masunani, kaarubni nammari. Invitation del gaxsi marini, okay, invitation warkat kaarubni nammari. Si adige, geeri maranu, kaarubni mara mannuy, ay mara takkuy. Akkelin kitob koyti, maca atu issiro mo waqtilanti hotiyat. Ale, Facebook li aktubeni minki gorus hani ke, gabani galta ka. Aya, kalas. Tos karra geeri mihi Amerika ti, firiki Amerika ti. Cimbise ikka wagga galta minnay, kulli sanat akkeli. Kulli sanata, insha Allah. A sanat akkeli ki kay geeri sanat kaadu, tunna awa Amerika lam, sana min liman go ke, kaman go hakke, abaadu hinni hinnay. Kulli kelaf kuku, kulli kelo keltene sini tan socolti ke, aduyti ti, sittalli gennan ikkel, akku gidile, awa Amerika la, kahtani taheni, henneni, hin komite kahtani, tawai tomari. Arsi preparation kulli min gaba kakkalle heni himan kofida, tu cimbisa waka kadda fida fadda maana heri gam mare dudu fuma, wokkeli, kadda tama btahtini tini kan, ixlaabatani hey, toog ixlaabaha firik shikul sale kadda kaxisna, Amerikani baaru hinne, hinne kaddam hi takdiri. Ana Rubba no, adi Rubba mango baaru xelsisna. Lakin Amerika itabna, bola Rubba gittak sabbataha, kaddam inki yankakkenimi kaddam gibdi. Hatta saacata baaru tan baaru kinni sabbata. Wacdi, wokkele kehni ha, ekwa hni conference cimbo hadda, inkisa, inkayru, 21 kunu, January 21 kunu, inkayru cimbisanno. Maca tanna hni akaada yusinna, kinda yussa haytihi, wo conference kafal bi xageytiki, wo marat contact ko xaysisinno, wokkele tini tan gixlaabayat, masussa tini hiyahay. Kenillik. Ken tanna live da yussa haytihi kaadu geeri mari. Maca inillik, inilla hawa ya kada yuwu wenimi, kada yuwana faddi maktini, ya kada yuwana mane ke keni fanat kadda saacati farq ya maana. Kadda saacati farq keni, misabbata keni tibaan saacat keni kidigga haytihi macatu. Live il mango waqtan tuhuy. Kenilli kidigga haytihi, wo sabti kafal keni, se xabte, axage della bonin abrin nake, kaadu sarra helle, warle wero, elle bon wana hin gura. Kellu hi, gaarattiki, mehi, numni hildi faddim man tamaha, ken ducutani, tokkel takken kadda tamay, nabam me tamay, inki tobu kuy kibiri, live, tatru saqsuge, ama conference xagid waqsisa kayto, kaddam meemi, kullu num saxad dulu, ta kaha ishtirkenin. Ha, asabadi Cafari demokrasi musoyna. Mannal xasna hiyana ni malata, mannal ken tiggusna, maddiyan, maanawiyan, iclaamiyan, mannal ken xasna hiyana mi xaddulu, kulli kel asabadi hidaylu. Kulli kel asabadi hidaylu, malittama, nek faddinta, tut gaba sagalleni, fadi Cafari badam, xakki hile, fadi Cafari badam, gaba de sagalle, anu taha taha, anu taha kadica, ya xaddul ta faddinta, anu taha budica, iyana ma maana. Kullu numisil barisay, generalize abana hinini hinini, xatuh abunu dicinan taha iyanan ke, iyi maca budica iyanan ke, adda kotu tak culleni maana. Ille malisana hinini raxa Cafar bari amma yehi, aytu kumusa, eddi angale, eddi ashtirken faddintama, aban faddinta, mangihi Amerika xagida, cusba xagid kinni misabbata, cusba away cimbiseni misabbataha, aytu kuma keni rubtanan faddintan ki cundani tak maana. Keni lugabata sagallenin faddinta. Keni faddima hinina moral taxinin faddinta. Alu cimbo hadday, kahinnenna hani baaru buddi sacbi kitan wokkel sabatan maana baaru kaddam hi takdiri. Lakin alu cimbise sarra maca belentiki wara lilem asmata. Diggalinu tohu kuy, mango gixlaaballetani, gixlo xaddulu timiddigesni tallabahalletani, gixlo kadda kimeti heni hani ayyunti elleni, wacdi, maca tohu, wo baaro xagid, tacaballe maxina deddarab, tacaballe maxina maya, tohu inki taxmilu bicita tini tini tan, gixlaabake, adoyti telle tini tan baaroy, baari maggadile, dubu Amerika lama xabteya, geeradda Kanada lkaadu. Tanna yani barnaamiji, Akka barcisnanni sidoc caytob ilaalinu macnaha missoyna caddol ta dirik hadaf issahayni macnaha. Kanada caddol kaadu tonnah tanim, akkah takkinnaha, tannah yanim conference kah yakkinnaha, insha Allah, sidoc ceele step toot yalinu macnaha, geeri sanat Kanada di tangalin takkih duba Amerika la maxabnay caagid macnaha, Amerika ki Aruba la maxabnay. Amerika tussitnaha Kanada. Akkah tangalinna fandah, tohutu, malat eddenani, massoyna ta diirak kah caytih tani, goh taamih taggeytitahay, Casabadi Cafarih cundaanaytaka, hittelango, gacisaka, isinni giclu, cassin giclu fadanum foxat yanim. Fade marafat yanim. Taha diggaak taarik yanim fadinta. Alco yanih geerun beera mayna, laakin giclu elli raacen. Nun raba, nun gida, nun kuda, nun xaawala, a giclu gedak raaceni, a caagid daabin maya fana. Maca fidunuk, walla taduurenum maya, alco giclu ma caddol guftih tani, ma caddoltu tani, yaana ma caddolu, alco amah baarinte giclu, a cadubil kadda dido macnaha. Cundam makkalina macnaha, alco amah. Nanu cundakkik nablikkaha, na cadubi cundakkik maya bala macnaha. Aha, boola le taamah inna kulsa le taamakka macnaha. Fo wacdinay, baari maggadile, Casabadih bari, Cafar bari, fade Cafarih bari. Ella innanik keli a giclu, a giclu Cafar giclu macnaha. Cafar ummattah gicluy, kaadu rek ni toobuku. Nilla cattimaka, ta caagidit bisoh, bisoh ar cuggarenno, kaadu tambulleh macnaha. Tu rammar cuggeddanke, fayyar cuggeddama tambulleh tu. Tanimi kullok fayyar cuggeddakka rammar cug magedda. Waaqic intih tambullimi macnaha. Ta wacdi, ti affaddam mali, tanimi ummatta cabalakkaha, baagas raacatam hinna macnaha. Ummatta cabali, mango cabalakkaha, mikkelsime heni hani an giclu. A giclu baari maggadile beeranani, geerunu yani, geerunu mani wa. Ta wacdi, Amerika caagid duba, Amerika tmayadi, conference caagid Aruba tmayadi, Amerika fan fididi, Amerika fan dubu maraacaya, Kanada, insha Allah. Bixanat intiki geeri sanat Kanada la, tanna hani hani han conference, tanna hani han uddurut. Elle faddima hani nalaka xakkini. Bixata massoyna, mango barnaamij gabaka kaalteh tanihi, tahala, ittaytu kumsanan faddinta, Amerika, Amerika, tu kaxtiki, iclaam ken hikirri raisin. Ken bixistik bahay, ken bixiso ayteniki, iclaam ken hikirrira macnaha. Saacad kadda farq kenik le missambata, abbe markah, abbe naha macnaha. Yabtanan faddintahay, ulsa ligaddagiyay, isru kortu duru ya. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Wa alaykum salam. Table. Bas. Inkito sini warsa xabwala hay. Anu cibnaytu hinniyo, yol essertan esseromma, esseromanton. May table. Esserot elleni kaadu Messenger kaddal hayyo kindaxay sina xaysey anu. Essero liyo yani ki, yi Messenger kaddal hayyo kindaxay sina xayseyyo. Akkel essero lino ya hilal. Hilalo hayyo kadxoyti koh hammadca. Yo hayyo kindaxay, yiti kaddal haytoya, koh xayseyyo. Aw yiti kaddal tiya tiya tuktubek. Aw yo tilan yani ki, sina xenno. Essero kahna xenanun kaadu, inki kullinum inke essero, inke esseroy, to essero kaadu, namma dege sido xadigat qarritam hinna. May table, kitaba kaffa kanan batan, bari gira gira, yab yabanna xele, gaba makalta. To issabata, sido xadigat haddata, inki essero lehen gaba kaltana. Salam alaykum degatay, essero namma degata. Yab tog de wagari macaney, awa kaadu sina xabeyanu mattakay, ekkel kaadu essero lehen maraya, Yasini Gaxaroy, Maxmud Shekli, serran fanna essero line mareniki, aw a conference waksisak, essero le mareniki, gaxsenno. Kut behru wa marakadu. Iya kintonu sinik manadiga, ankil tantonu manadiga, akah taktubeni mey tiyamanton. Cafar kinno, Cafar essero tekke, Cafar afaddan tekkeniki, say hi, itsil hi, soti ku kobba hinoga, kossoro for the world, arsat ko henno. Soti kobba hinik lakin, kossoro begedda. Okay, kut beh taktubeni mey kaduy, takkel taway, walla haya giddayti tawak Alexi, tanna heyye heni, ko hinti takkel ko tagriyan batan. Isafa kam bada haygriya, isafa kem esser sittan ko hayskurata. Hilalo, eski ko mabla hilalanu, wo Messenger hayyo kintiki. Hello. Lab hay, marhaba Hilal, afu. Ma, yoh ma tsilina, yoh titsileniki Messenger yo kalfi mana ma telefon kinni msabbata. Hayyo kinda xasini karxem. Hilalo hayyo kinda xedeh bas. Itsilina hayo. Anten kolmay. Ye hay inda xanni. Marhaba. Hilal Cafari, ahlan wa sahlan. Ye hay wa ya ma sotiki maxayatu wo Issero hayneh, nuno issero ella hayneh nani kedi. Ijaba macnah fakimut raamay faddintay. Hilalo, Hilal, Hilal. Yom is-sabbiti edda abu gaḥsa diyoh. Ye makabanne hinna at wo issero telleki ko issero caduk caddosatte. Enne issero caddoysa, issero yoh ta widdeḥeni bas fadam. Tumali, issero mabbino hay ko issero endeḥe. Addo ite hay gubal gri akuk inna dacwa. Mana gri aka hay, Hilal, ati yale hinna ma aka griyeni matan. Atu awa kila al-Cafari timeyteh tantu hinna. Ko issero kahtenna kesseray. Ahlan wa sahlan. Kutbeh rubti miyya kin nari no. Okay. Marḥaba. Okay. Ye yawa imḥa Yasin ya basugehi wo tanzim ḥaddolu akah kayne maradino, akah kaye wayne maradino. Ululu ku cundaneyti, inni cundaneyti ḥaddol. Yan kobodu wo kinnama nillik mḥa adda alalehtam. Missoynani ke wonna wonna tani mihkayennoye. Macnah wo takume mihi nanu, anu ni yarnumuku mḥa missoyna, aytukumusa missoyna mara tiyaknumuktena hanimaya. Mango duru uguttah tani sororatani wuhu. Cafaraya sanata ikket kobor biḥissa, sanata ikket massoynani gaḥta. A missoyna ke wo mara missoynani waka ikket disana maka inki hama giḥlo maya duranay. Aw rasado nah gaḥa yani haw oson kenke rasado ita nah gaḥati. Tuma bana yana mihe soro tani misabbitihi. Away sinam ambaltam ha macnah wo mara ha away izi massoyna tanihi izi massoyna. Away aday cusba migaclon mayduma izi tet kadḥuk sugeni wo missoyna. Illuku ako boduhu dacwat teti rubeni hinna ma rubinonu. Anni partiktene. Izi massoyna. Izi massoyna, may massoyna ma tanafak. Izi massoyna, aya, izi massoyna taniha. Canada sugti maxaya fassana Sweden il koboda beni sugeni sarra, tekke madi gamma. To mari yanihi yana hay to mari ḥagidi. Ama mari Cafaray maxay ni badoh maray ni maray. Marḥaba. Nilli yam. Keni seexu may rubtenin ta ududdos haytiki kataysaw. Alla maxaa geddadu. Ududdos, wa mara seexu may rubtenin ya. Hayya. Marḥaba, gaddagey. Tiya laba hay tiya kaha, adadu lem hinna. Enke izi tengele seexu may rubteni. That's it. Gaba kali ḥagid. Woysa Yasin henno, ha Yasin owu, Yasin ḥelehni, Yasin henno. Alla gaddaminna maxay sero, sero, tohtedi. Hello? Hello. Yasin, inke sero tani to sero, marḥaba. Wo sero tama, enke izi tengele seexu may rubteni yana mihtiya. Ududdos hay. Ye to bictiya macnahay. Maxaa ka hadxuk sugninnaha, aha, asabati Cafari. Dimokrasi massoynaha. Adoytitke, coklake, aytukumusa. Cundaneytah, elle kaynih nihnan konferensi. To hinnahna nihna wacdinu, iro kadda kinkihi, essero. Tolla beki wena kena nimi wos massoyna lo kollana nihna yalcu nanu wo massoyna ka rultan edda kinnuku wo massoyna bezi hille tani nanu yedigena doyta akkelani kewe takkehtani me, okay, wo massoyna tanu gakki massoynani tanu contact eddeheniki eddehe kewe akkenimi okay leni hani hani han adoytiti. Massoyna kinnuk tuli habeki we akkenimi isikki ogittamay sinam, afaka mangontan macna hoda fena hittah kayana makafalay. Tawacdi nuntino muḥaddulu fade massoyna adoyta yakkenimihi akkel asabadi Cafari dimokrasi massoyna. Aytukumussah tinihtan konferensit cullay, faddimtah tinihtan aytukumawo, asabadi Cafari dimokrasi massoyna taḥayuy. Mali ḥaddol, moral ḥaddol, iclam ḥaddol, faya ḥaddol. Taḥayuhu fade massoyna. Fa abdoyti yakkonu, civic society adoyti yakkonu, hinnamay fade Cafar. Jamaatuhu, Cunti namoh caddolu fakimit keenih yan arbaab. Laakin aki massoynaanah nana qahkaya wani nam massoynaanah caddolu mango macnaha yalli tara massoynaanah 20 ke tus sanat tahlin yalli macnaha 20 ke inti sanat aw 20 sanat qab. Maya nammal fiken amma takke mucaarada haddat. Nannu macnaha innu cumrik ta isih tan edday. Mango massoynaani naargeh, mango massoynaani bayti naargeh, mango massoynaani uditani naargeh, gacagtani hiyya naargeh macnaha. Tawacdi nanu akkel. Away wo dacwat rubnah, wo marite tahti abnah, wo habanamih mandate ninnih mannu macnaha. Mandate ka halle waynamata, cullam mare nakkel yergen numutanimi, qaraar elleni mo caray, uruku nanu geero duru fadem takka wacdi kabaka nanu ken hurmena qaraar maynay, massoyna kaadu ne texeesini tana af kammali wo xaagidil macnaha. Nanu massoyna af kanal taami tamra kinninu, massoyna ne texeesini tana af kanaya wo manahtini tini bas xassi hiyya matana min sabbataha, wulu nanu kama massoyna, willa kama civic society, taxaddul tamara, tamara, tamara yanamam, xiddiddaha, takke mikka massoyna tamakka, cashwaa'iyan takke sini tan taamom hinna macnaha. Tawacdi tun sabbataha nanu akkel, tawacdi gabaka macnaha, fare mara takku, nigi xiddo ito komusa, naxa gibti abtah tini tini tini, idi dina Cafar ummatay, fare Cafar bari, agi xiddo ito komusa mi xakkile, fare Cafar bari. Cukula mi xakkile, to maraha, albaab fakimit yan macnaha. Laakin nana gid away to bokoytu dawa kusu kehni amarte, taka mango maraha macnaha, ninni heba, nunti namoh caddol naarga maralino, aka caddol naarga nani hinan maralino, fare weloltu tanaya nanu ninnihi woku kulli mi caddolu, ninni taamal nani, maxa taama sinan tasgurwi, garak nik taamani asgurwi le, micim itta hinnamay, micim itta kinnamay, micim itta haniyatnamay, kullu nu misa cadduk tabitan tacab mala nunti namoh cadduk abitu, iklammi ga xayshitu, hinnamay civic society his xayshitu, fare mi ga nu misa abitami xakkile, wo taama. Aakhirhi, inka casamadi Cafar ummatah. Robtan tekkeki, wohni tiyam abtay, nanu kaadu wohnu numul mucaarada tahti numman macnaha, kama casamadi Cafar dimukraasi massoynak. Tawacdi laakin nanu akaha abnihi ati seexu, akaha abnihi ani hinan maraman macnaha. Okay. Gaddagi. Ayya. Okay. Cusmaaniya. Iski Messenger hayyo kinda Cusmaaniya. Taneki siro liyon tesukti. Messenger hayyo kinda hay ko hatsile yan inshallah. Messenger hayyo kinda hay. Siro li hem mariyaneki Messenger il hayyo kinda hay. Okay. Akkel taktibin mihi ti me lab hay may tablin maxay. Siro anni gammik lahissa yan hinna. May tablin. Siro sinik lihannu Messenger hayyo kiya sine xeyyo anu sami. Inshallah hay. Toy sakadu siro ani waytigi inki Cusmaan siro, Cusmaan siro liyo ye hanihi. Cusmaan niya yo tobbiki Messenger hayyo kinde. Akim matakadu siro lim haraga. Siro akahana leri matan. Ududdo say xaagida urubti. Marxaba Cusmaan. Gaddagi. Hello, السلام عليكم. وعليكم السلام عثمان حبيبي. Manna micto? أهلا وسهلا. أستاذ عبد الله حبيبي، manna nagasi? Nagasi, manna si? Ye, أستاذ عبد الله، faka yan inna hannu buku. Kul sal gadda ko gaxsa. Gadda mon حبيبي. Atwo buku ne fan baha haytemihi. Ye, anu day wacdi xulem ya أستاذ عبد الله yu. Anu Yaasin Abdalla ka, massa kaddali Yaasin Muhammad Abdalla ka, abben faramaya, awaya sidoh xeeladdaya, abanah yanin konferensi, namma makte macnatu yu, abben farama, tanzim, casabadih tanzimi, January 1 27, 1998. Takki yim issiseh yanih yan tanzim kassitak cundaanayta hugugu sabnah yaninna wala casabadih essiro cimbo edde gaxte yom 20 mayu 1995 kassisi. Macnatu yu takki labnah yanama ka abben fara. Marxaba. Gaddagi Cusmaan ay, ina Cusmaan, gerna mehel sirtileki, tooti ya kaadu furti way edde gaxsen sugerimma, udi ka edde gaxsen inshallah hay. Wo, ana ma makate tawdixi macnatu na ben fannam. يوتيوب ne. Yey, yey. Marxaba. Okay حبيبي. يلا مع السلامة. وعليكم السلام. Yaasin okaa maay tobbe? Maayuk laba tanna kee firii kuno hayto halsaay. Alo. Marxaba. Marxaba. Essero tobbe hinna? Yey, awaya, giri cuks gemme obbehi. Maxaa wot yaka takke carri bareddi abna. Takke carri bareddi abnantu yaabadu buhuy. Tu hinnanani na wacdi maxaa widri hudur rek toboqoyti anka xasan daha yaabak sugi toboqoyti. Firik asro hemi. Ul sare kadda ko ka xasan firik kaba tasgillemihi. Ciggi laka konferensi aka habnanani naymi. Asabati Cafari cundaaneytiya irun. Geyti maheni hani hiya. Yayni bebete. Ittalle gaxxayni ummat abba xulu cukul maxabna iyana may. Uhu, eddaktina afak nahar sedda tuftiti kullu wacdi, kullu sana takkele alcu. Sweden sidoc xeel sanata yakkemi, sanat kaad Amerika lakkele, aka hinnin hokko gaxisnan bas. Kaadu, insha Allah, geeri baador geeri sanat. Usak. Siddi magdaddu ayta girawa heniyan konferensi, kafala, mango sano taxaquq suju baado haddal kaaduy, ummatti ayni bebideen hadduluy, laakin alcu duxul cukul nitfadda, nanakkel yan markabi ke winak ko aynam cukuluy, tu cukuluh maxali cina maxabna iyanama, irul yeni hani hammarak. Mangom cundaaneyta kinnu cundaaneyti. Ano asabadi Cafari cundaaneyta. Tuh tutiyay, tuhu kulli sanat. January maxaa habtaana, illa wokketi, ta'sis wokketi ke. Aysro, macnah kaddan kuma fihminni ummaya, ta'sis edde keni ano duru, nuna arge, masoyna, ta'sis edde duru, labaatan naki, inki sanat tassa kaddi, January. Amasoynay, kaadu, 19 ke kuno girati, mi, asabadi Cafari, demokrasi misoyna, taarikihi, laakin firdu sukti sini tan gixlu. Ittafano durranti gixlu tiddice, labaatan nakiti yakahna sakaddim. Tuhu yanamay, nan wuh, kaadu, 19 ke kuno inimi, 19 ke kuno nahara girande tewce sini tan, uduru yanami, welo titla asabadi Cafari demokrasi misoyna, to yechil wagitay, udurranti hokke tewce siki farqa qablelitu, wuh inki nimi, ah nimi, wuh nimi. Ah nimi, wuh nimi, to xaddulu, takke, baatan naketi, maxaa, ah habtaananna, wuh habtaananna, yani, mite kok ma fihminnu, ma nanu, adu xiddu cukul haninani ma habna, yani, ma. Wacdi, maxaa isro, micesro, ito bukoy taway, tawdix kak faddan tiniki, geeradda konferensi lakal kaadu. Ama telinuku, naga ka, masuwa sugay, faddiddah tini tani surune nil harama ne diggussa ne kira aksu te kul sani takke. Aka ki gumuk sugene mi kaadu, geerunu mu barittu takke. Bari sakki tagrinnu, ittak kaadu bari tagrinnu, asabadi Cafari cundaaneyta way. Fadinu, fadinu, fadinu nil hayani. Maxaa, fadessuru, fadessuru, essuru kumammatana maana. Essuru kumammatana. Fadessuru takkini. Nanu aha, nektamay, nummattaha na weddexemi, negge wanama, tuhin kaadal cunike wanama, fere nekke akma xisuru. Fadessuru, fadessuru, fakimiti amrak. Ini kullu wacdi ti abnam, hati, alle wayna maxay, maxay, tama bitnamay, inni gixlol biso hinnamay, ay tukum sunamay, maxaa, Usmaniya, Usmaniya, ay, maxaa, Usmaniya, maxaa kaarige wa maxaanu, toboku ka kaarige, Cumar adige, asabadi Cafari demokrasi, masoyna ki asabadi Cafari cundaaneyki digik. Nuktenay, kaadu, wo xaddulu, essertan dicita maana, yo adige wa ita maxay, agi xilu man daltani, axagid man naheni, yanama, kulli mara essertan dicita, fida asabadi Cafari demokrasi, masoyna hadu. Wagi sanam tilleniki, ne esser cundaaneytakay, mango mittak bartenno, cundu toru musinik bartenno ina mango. Kaaduy, tawacdi, nanu, tama xaddu labana haninan konferensi, a konferensi kulli sana takkele, biso heddaha girinno aka hinninnahay, maxaa, tamanna macnaha. Makkita iseedoy waa way gabak. Okay, gaddagi. Gaddagi. Marxaba. Marxaba. Lab hay, al'uku am birrisatan hi. Iski gersi mara ki surli mari sini kiniki, isi sikkatin hi. Messenger hay yokin dahay. Sin cambalan bas, taffa Messenger hay yokin timmatan. Takkil Messenger kaddal hay teniki sin hatsile yaanu. Ittisal teniki me kalfimelen ki wak ma Facebook ni kalfimelen misabata, ittisal mamnaya, ak kaddal Messenger hay yokin dahay. Wonna lukadu, sahm sin hayo, inshallah. Okay, gersi ummattak, essoro lehe ammara. Essoro, anu essoro liyo iyan mayan. Anu essoro liyo sinik iyan mayan. Essoro telleniki, essertana de'tana. Essoro telleniki, essertana ma de'tana hay, anu kadu tiya sinin hen de'na lab hay. Alex essoro liyo. Okay, Alex essoro lek hay yokin dahan dahay. Anu, Alex higra maniki. Alex mangra maniki, Alex hay yokin dahan deh. Okay. Lab hay, essoro le sinik matanina. Yemeti caggi kot mali, afyaggi lafto kot mali, kwagi rasumu tut mali. Cattay dawah muductale, tutada goytu kotale, agat caylayan kayyele. Yinayi baro yankaxis. Anol ko harxe magima. Yafat. Ahmad Hamud, Messenger, yi Messenger wo elle yabnahna nikkel hay yokin daha. Akkel inteniki sin hatsilem malca, invite mali Facebook. Namme hele telefon gabat liyom. Namme hele telefon kinni misabataha addal hay yokin taran faddita. Hay yokin tenik sin hatsilem daca. Okay? Messenger kaddal hay yokin teniki sin hiruban daca anu. Hay atho itni kan kisin bahanu. Iski Ahmed. Ahmed Mahmoud. Okay, al friends lihan. Marhaba. Friends ti ani amri, ti yakin mar ala hay. Wo Messenger kaddal hay atho itni. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asa Hamudo. Ahleen, Asa Abdallah, mannay? Mannay micto. Hay, kef? Naga, naga, maani. Si mannay? Tamam, tamam. Baro mice? Baro dahaba. Hay, ale yabsi kan busugune. Ye, ye. Essoro kol hay wasani wo kaddabat kol sun waya. Yo ma tacbisin. Wogit ma sugo. Kol namme allahamo. Ye. Lujnat alhamaha essoro. Awa yakkel casabadi cundaneyti kulli sana talabayan. Koboduku elli gaba kallakkeli. Cundaneyti Cafar takku, yani, adduka casabadi Cafar hinamaya, Cafar keli no eddiyan gale wadina. Wuhu kelli gaba kallakkeli, gersi rasi dure gide, yani. Lujnat kahtani hinna gersi bnadamino xagidil. Yange xillihi ammaralik, yange lenihi, wok xatogu nusonu, wonne hinnamay. Aba mariyani hinna, aw conference yangalonu, ana munazzama tal lujnataya. Wonne hel lujnat maylonu, yani soroliyo, yani. Dubuku nuntina bolaban xatotte hinne cokolu iya waka. Lujnataya numma, yani, narige himmaya rubbal kullu numisi. Xagidit mashgulu kini narige himmaya, yani. Wonne hel lujnat maylonu hasha. Togide. Marhaba. Yo tobbina. Anu kobbe kobbe nik marigay. Aski. Cibin akhtan tono hinna. Cibin yakteneniki, tiya haysetna wakkili. Ama Messenger yo huktubay gaxso anu sinik. Ududdo saytenihi bari gerax yankaduy. Abar mazaj tiya kinin. Almuhim, iyeni. Okay. Iski. Mister Gaḥron fangenna nabboyna. So, tinkiya busy kiya. Kila. Iska abbah abbah. السلام عليكم. وعليكم السلام. Obbeh, konferensi, ana hada wambre widdex ana. Maca kutubbe. Konferensi elle gabah kaleh nikili yaana. Kulli wayti yakkim hinnamaya, konferensi killa cabahu. Kulli sanat cambal tana wak safat gersi, maca hessi maca mara yaana mumkin. Gersi isaaseni mayltonu ye macnah, a konferensi kafal eddabtanma. Isaaseni lujnat mayltonu ye. Gersi sumcettoh eglaallik abtanam. Eglaali hinnah teglacna. Sibik maxbarat yaana, sibik maxbarat. Xayri Axmad Maxmuuda, gadda gaay. Anu ududos lehi, hagiki, lino hu halex. Okay, marxaba. Lino huy, lujnat tani hey, konferensi yakke giddah kulli sanat tanzime tani, to lujnat tani, kalah kaadu, faddima keddema xessa tani kati, inshallah kaadu maxay mangomu. Niya lino, mangom bixisno, niya lino, mangom niga bal bixedemi kaadu qaddar lino, niga bal xeya, yo kinno kinno ya, atobu kuye bisleh tani. Abarun a konferensi yakkenke, yanjaxenke, mango tacbil. Tacabtah tani tani. Minki edda tani bisabbitihi, insha Allah, mangom bixele way baxay waqtik naharata, askaka moytah agiddanimi, abenno nam, nafannam ya maxay, lujnat tani hey, insha Allah, yemat wahe waqti, mangom bixselonu, mangom caane keni kan bullele, lujnat tani hey na bas. Marxaba, gaf. Ana waqti tadi wah. Okay, gifta. Qaddari. خير الكلام ما قل ودل. يلا. يلا، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Iski Alex, Alex. Kuti ya may tabli. Dana, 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 la ugenisi parwa. Mister Alex, kuti ya. Anu hay ku kedxan, wakil. Yok magit. Ku hat slim barca, hay ku kedxani hi. Numma isimi gacatelle, isimi gacak yabtan fadiki. Esser wakil gaxisi kol yok. Mace? Tamam. Kossi Rabbi ya, inshallah. Okay? Okay, Mister Gaḥro, kaadu akil, Gaḥro, atiya. Gaḥro des samay, Gaḥro samay. Aywa, Mister Gaḥro, yo may tabbi. Yo tabbi hinna. Awa kumada. Ye dugom. Iskultuna la. Ay wallah. Alo, alo. Muga hesrulu, anu dugom Maxmud Sheekh Xasan ma. Yo tabbi mish? Nagay, nabam. Dugom ana, dugom eddeti. Ma karti, eddeti ta, wa kadami na ma, dugom. Raha, maxa lujnat tani yaana. Aw, wonayna ma bakra, lukra agida, agidi, kattat. Yani hinna. Kattata maray, wonayna ma. Tonno isxeltini, wona lifime. Ye hay. Kattata marani wannay, sidu kulli sanat yakken dacak mana yaana mantan fadam isxelta. Bal, bal, wa hinna, wana ka. Amalana. Amale, lujnat may tani, aw wonayna may. Kuntini, akki alle gidi, hi manna tani mabtana, hiyo. Akkale. Akkale, akkale, kat cagidnek maxa kut xelta? Kat cagidnek maxa kut xelta? Sahali, sahali. Yaqni foltem uggah kutub aw, yaqni caqse, da caqse yalli ablenno. Tabbe. Anu maca lujnatani, nu kala hankenaha, a lujnata, NGO le, usina, mango baraargi wa mit xeltamme, NGO lino, a muzaaharaat ke tikkan tahtan xaagida, arxi mange, Europa la, Sweden, tikkan tahtan xaagida, kattata tahtan lujnata, a konferensi kati ammebtama. To lujnata, ta konferensa bah ammari, NGO membership naskatte, duye naskatte, wa casabadi Afari Dimokrati Jabhataha, NGO, civil society kinnino. To mara Cokolta. Afar kadda fardi mali. Carabi lu gaxa. Wala faadi ko kadda mushkila taqdiim hay. Ya, Sweden fat korisa. To mara kinno, wannal yammara, wannal taamita. Biddabit wo mangodda, sinam, annaha Maxmud Sheekh Gaxro ye, wanna yargin Yaasin Abdallah ya, yumkini, wo dogom miidiyal dayyo karcana, miididim, NGO tani, lakatniki, nellu de taamitra, nelli tani, wo muzaaharaat abta tani, abnu, wonina ma fadinta tani, miti, gabaha gle, de suk, arda klaafo, ayna tali tani tani. Cundaanayti ani, kaanu to arda klaafo, kinnananu, to mariteta, abnena ninno mulninni, faylisa kai nekractetani minni, kaadu minni, namme haakelle, yamaate hantana, xelli elle, fakana gidi, wo konferensa ka habnam, ika maca taama kontinenti le taama mali, yani, ki kullu wacdina, taama waasili tani mi, wa lujnat kaadu kullu wacdina kontakti tatle. Bas wo muddu muddu konferensi li naga dakakna, wa fandama, abnen ke, abnemik, muddi racten gurrisnam. Wa benimi, maca, raxal tanimi, altumali. Laakin wo racte tanimi, naariyan fadintana mehele sanataha, taddira, akahaynu biddabit. Wo muddi muddi, wo konferensi cundaanayti ka yambulliyan fadintama, to wiyanam. Suru yumkin anu afim ere henek. Muga adda agtek mushkilat mali. Assalamu alaykum, ni tan mugidal tetga. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suru le mara. Alex Divide. Kuhru bi hanu. Maca takka lehu. Alex habibi. Video hinna. Illi abnam. Video hinna. Dubuk Messenger. Yogete. Wo sabbata Messenger dabta tawka isi bura kaddal. Isi ka adak bogu deri tantohu. Esserta. That's it. Your question, shoot the question. Maalak inta. Akil konton muten laxtan. Amri carsal setawo xarritiki. Kaddam sibata. Esor le mara geri mara. Mara runa makfala. Namma saatan la bay. As-sukut min ar-rida yanantanihi. Abar anu aksini bay han ibna. Kulli Cafar fatniya ba, Cafar fatniya ba xusteniki. Cafar tabara kamusini himigadaka. Esor le kaista lo teni kaduy. Saboda abba, Abdul Blaka. Lo brush ustaz ya gabak. Ustaz bala ustaz. Kusal. Inte da hayte la bay. Hay maxay tosa. Esro le marsin kmen. Esro allo tinki. Illa xabo farmo. Yalli illa xabo neka koyte. Hay. Yalli illa xabo neka koyte. Ya, casabadi Cafari cundaanaydi kooriyu. Sweden kulli sidu xasan tabnaha abaana henini. Edden kellana. Nanu. Yokin nanu dan. Nanu daggale kulli sawat. Wo amu kokki kaxanu sabata. Akil kulli sawat konferensiya kemi kaxanu kamu kaadu anu Sweden agi giriya mihniyatan. Too issabbatah awaya inshallah ak deewwatin ak timiteen kaaduy. Anu siin habah hanseecoh ke akkel kaaduy hasab Cafar cundaanayta bahan kobor conference li gersi ummatay. Allak nee tabbitakku wanni hinnam babawarah dannelli hammaraya. Media gammik nee abbehan takku amma hi akkeli ken axtirmuk sin kaaduy, abnih hanseecoh bagul neh amma teenim hi inni ke akkel teeytan. Ammo der Cafaraya sido caamu kenna tatni. Itroyok Cafaraya nanu barsaman kullu kennahay. Too maray takke amma hi kul sali gaddagecsah siini kaaduy adcalluk akkamme faddintah tanessiroraa ke tanihtan ki adabbaddacsa neh abbehe hi kul sali gaddagecsah hay awaka illa caboh essero cundaanayta ruktan farmu. Massa gaddel saqal Yaasin Maxamed Cabdallah, Yaasin Cabdallah ceyyo wokke hi cunda saqalay, David tu follow yaabtihtan. May tabli. Woh issabbatah, kulli way, tiyak hinnimiki amukkucukku, inshallah, Yaasin ceyyo Yaasin lakalay. Maxmud Sheeki, Maxmud Sheek lakala, Gaxaro cennohoy, illa caboh farmoyta. Salaamata. Salaamata, kuhabam, salaamata. Ey tokki xabinna, yay. Wo istaha, wo dinkar li kura cenno, kin keno geeri baray. Marxaba, Umm Nasir, ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Illa caboh farmu. Yaasino. Ya salam. Amrihti busy keni hani hi. David, maxaa, Alex, maxaa follow yaa kaabtam? Aad yaa bu'eeti follow yaabta. It's shame. Allah. Salaamata, kuhabam, salaamata. Oh, ya. Hello. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Yaasino namma minitiltohoy farmoyta hin tun tellek illa caboh farmuhoy. Cundaanayta kaaduy. Namma mangotan barok nan kaxi. Maxaa fiirki akkel xagdineh kaayantemi atusi gaddageyay. Too hinnah nina wacdi maxaa ag conference massosah tariitan. Waqti teknumukteena kinnito. Xagdik ugutki wad banki yaarikinu kinnito. Xijji laka ahal akkel. Nelli keetim mantehtinitnitan tooqlu. Ahnik tabbik kide hakki mantehtinitnitan Cafar dayluku. Afak kul sali gadda siini gaxsah. Xijji laka inni ke asabadi Cafar ummatay, asabadi Cafar cundaanaytay. Barsaruk asabadi Cafar demokrasi hingaxla. Fadi Cafari bari. Agixlu isim kinni maaraguku. Alcufu waxat fadi ruma kapeeninna. Ah raaceli. Harsu adsiini kar xusuginnahay. Uru mukraaceli. Muktiini rabah. Alcufu waxat. Tubu taktiini kar. Shaqe kay xayay. Numukteeni tacbele, numukteeni kudele. Laakin agixlu raacele, waartu waytama, agixloy, agixloy kinna waytama. Akka xabbaye waytama. Neekta isiktintan, labhaya, sharaf lehtani hiya, abala kaatixe, bida kaatixe hintan agixlo. Tuhu, hawwennam hinna macna. Baytam hinna, abadan, abadan, abadan baytam hinna macna. Muduy weelo bahtah, muduy xaalat gaxtakka, ara xayruktiina maadili. Dulmi enimi, hinkinna. Dulmi maraaga macna. Xakki enimi, ara xat gax xayaffanaha, dulmi fadha weelo waa hak diinakkaha, ma waara macna. Shacbiyah duntukattay, asabadi Cafar ummatta, isaamuhdin isih madcittay, isaamuhdin isih madcittay, xakki ilaa barsa fandaabin mayaffanaha, asabadi ilaaluk inkinu yaniffana, inkinu yaniffana xakki. Maraa macna. Nanu geyna, nanu sugna, suge wayna, geeri mareeni, geeri mar sugahaniwa. Aha raclet ya hinna macna. Ah ummatta hessiro. Ah ummatta hessiro, ummatta hessiro. Nuwacdina nunu minni misin kaxal. Maxa aw haman makhluqeena nihna hessiro hinna macna. Gibdih tanessiroyu, neekta ishehtinihtan misin kaxalu keni hani yammari. Edde fikre, etta gaarade, Buhuk yimeeti heni handalootukkaha nanu online bixisneh hesseroy. Macnaha nimisin kacanel tixeetni kanaytana hinna macnaha. Cafara bukraati luk sugte misaamux isinnih madci taanam xakki. Isin diinisah suge maray. Afrika kay sarmacar luk suge heni ammara macnaha. Da wacdi nanu arax dagga gessero arax geyyay nunni muddaciino Afrika kay salcasa badi Cafar ummatta geyyay tabbanaha waartu ayta gette macnaha. Sinikka xennaha inkissin bira bakka alco waa bisam xeela num him hinnay. Alco Cafatakkiyan yakkala num him hinnay. Gidiidin ummatta hinna ayyuntiimi macnaha. Ayyuntiim arxe wacdi haya baharxem hinna macnaha. Practical amballe uktimeetiimikka. Xaanaha wacdi ani basharkin waqtin bera. Hakka iseesini talabahtan kullu gembexta macnaha. Waqtin wuhukta iseesini talabahtan kullu gembexta macnaha. Wa hatta tammarit taraftan bexta sinikka xenna. Xawaltan bexta. Kaadu tonnah gexlo mudu weelo bahtan bexta. Laakin takka yumma ay ruktina arax ajli for sure yalla amri may macnaha. Yalli nasrne xeele. Da wacdi cundaanaytaka firk itte assakaddeenimi. Serrak itte lexattiimaanamay. Sidaxayto kaadu. Eyin sinni gexlo lexattiimaanamay. Mudda muddi farittanan fadditta. A konferensi laka baarlu silli wala lemmaya. Ay sinni mistableenim fadditta. Okkita aracte, arac, gidiidin irtactan bexta macnaha. Tutakkeemikka, tutakkiki, tabaana heni wacdi turaaceetu weeta. Raxal gaxeeni komenti ha wacdi heni. Taama kittalle mutte ha wacdi. Sinam tuulla beekke weeta takkeetani tokka raace ok takkeetani taama takkeeta wacdi macnaha. Wacdi taata inke bukultanan faddinta amassoyna. Agixlo. Inki gissini takkim taarikini faddinta. Inki ummatta daluutu takkim. Anna fikrat albeyya yalco. Tuktira longoro wa bera bayya hani xaagin. Yergeenimi, yergeenimi hinna macnaha. Wacdi nay, ay, kulli dan katteenim faddinta, inki tamaateenim faddinta, nay, tokko musaanam faddinta. Ittal kibbimme wacdi kaa fadin wala professor munu duukini tumada macnaha. Fari mari bada yakkim tukaat mahay. Laakin hittalli gaxan wacdi tudceeke weenakkim macnaha. Wacdi ni cukulay, amassoyna cukulay, ni dacut gaxay. Itela, si Xusini tatrusaah, asabadi Cafar cundaanaytak nur raacikka macnaha. Agixlo hubbacuta kassoltaninnaake, faddintahtini cukul nillah kahabtaninnaake, racatihtini tantubuku wukkinni cambaltahtini yakaanakkinnahay, kul sale gaddagiyay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaddagi. Okay, Mister Gaxro. Mister Axmed Gaxro, Alex, issero gaxis koki, kina issero mariya. Illa xabo, issero, cundaanayta, rurta. Halo. Halo, halo. Ambar yaabi inkinnik mariya tacabahaniki. Abe saabin ke jino da, no, marita isi, nagara wal mere kili, kasarika. Ye, mani ya, ya, اليوم ما كتب، اليوم ما بس، ما من دون كنكو شباب، كنكو. Ana wili kassis xarxem fanama, yaabnam, yaabnam, yani, yaabtu dudana lem faddinta. Esser nu, ma taxa, te wala la, kullu mu xakki esser ta. Bas, uslubu weru kuina liantiti. Lakin, aadik tanim, yalla, kanuni, kaddam aadi kable. Nanu linum kem fana bahni, nanu cundaanayti uble, addakka kay. Inki yuxbini, mi rada, rada radi kenenemi. Takku dudda, anu anumu lakin esserit, fadin tak. Ahum mattaxa, abek barala anumu, personal aw shakhsiyan. Ya, hayo kay bura, daw, tankainna barna essera namay, aw, onina may, ya, inna. Ahum mattaxa, mata isa yakkalimna la. Anu ninu mablaq, aw ninu afkar, aw nanu tamaka. Nanni ayse. Iyyehi, afkar dayo samri. Yanin faddinta kullu wacdina, kullu way yani. Kullu way. Yani hada shududana faddin xurri. Yani bidun nafsiya, xurri ke bnadamti xakkik ne misabiti. Essuru kullu wacdina ummat taxa gitte kek barala, ay waxid. Isi daqqa gid esserit luudam faddiinta. Alex essertemma balliyommaya gaxsa, esserok kanu wayta gaxsu kulma gaxsa esser arximihi. Wa qablaha esseromayyu afabay. Itonna luku baritnama, yalla ka yab barit, yaba essero kullu wacdinaya, yani, yabti duddunallem faddiinta, yani. Cundanaytik yok kayse mara makke ka daldaffi amari, baritto yok kayse mara, bara yok nabantani, cundantani, kasa yok kayse mara. Takke ka miyaysi, kullu wacdina, shaxsi hittak beenno nakkale. Bee wayno hinak macruf, ma bayna, bee waywa amari, yani, taariyan faddiinta. Kullu num kullu essero, esser raaytatan essero, shaxsi mi beeta. To abtek barala essero ko ummatta habta kot xel. Abtek ko ummatta ko esseralem. Atolle faddannal ko esseranam darurik matan keenit elle xeltan ko esseranam xakkiktan. Atu kaadu, tablehtani, abtahtani mi kama akka cugga xessama xakkiktan. Namninna xakkinu fiinna. Beero taarixna yaka xesser waama. Nel bahteni mi. Naarige mannu taanama ka, nat birri eggidi taarix gari. Namninni gembik micen nakkalimi yabna. Laakin, sinam beera taarix sines. Tibbani wallah wosaku. Tibbate wallah wosaku. Tohok nat birriye bide, alhamdulillah, nanu nit birriye, ninni elle naamine, nani nal taamitna, asaba di geflolle taamine naltani, asaba di ummatta esserri tasinki ami Yasin Abdalla gefla beeni, esserayye. Esserita. Essere way, inti nanu essernam xakk, Afar ummatta xakk. Afar nu misa xakkine iti, isit xaltanne essera manan ba. Imiyatun mukku, manan ciba malaamine misabbat wahkar. Kan beeni bette mata ma fi yo. Ijimi ka xaywan matana, inni ijimi ka xaysuru hinna gaxsa hinna, inni xaatiri habam hinna. Hada waajib, yani inni waajiba kimmile. Bima innu atu kaadu waajib, waaku waajib esseritta gaxsa taabbem. Hada ayyi waaxid isa xakkikle. Yani, aqtinci mariyan kaatekkeki. Inshallah, xaywalanno yaysenna. Toora gasin luggadanni hanumukuy. Fi amanillah, abna mahat kaadu cuqul fanda, maalu fanda, waqti fanda, to tuni ahad. Bima inno no sawaba yabli maro. Kala, ra'yi lunu yan kaatekkeki. Bima inno lahaddi ummata yaxduminu tekkeki. عندنا احترام لك. Inni hanumuku, ummata tobanumu fare aynatan. Isi elle taaminettan innak, isi numma sax tah, Afar ummatta. Muqtanici keddi hannu. Tekko kiki, ahlan wa sahlan yalli inshallah kaadu ku waffaqayna. Ne kaadu Rabbal alamini, subhanahu wa ta'ala. Elle ni yan xaagi dinne sibray. Amin. Afar lot gaxanama ibtila, Afar ummatta tobanama ibtila, fa bima innu ibtila tekkek baralay wo ibtila ne sabbara. Numuku, wassalamu alaykum. Fi amanillah, dumtum bi khayr. Marhaba, alaykum salam. Islamati, dagedi. Okay, Mister Gaxru gaddigay. Lab haysinikki, anu away kaddam ka tacbama. Ya dubuk yaba maarige, sina man kaxsa maksarra ya bitan maytable. Okay, Mahmud Sheeko maytani. Mahmudo illa xaboho. Okay. Ye kaadu, abtanam mayta argin xabayib. Inkito sini kadxe hito kaadu hawin waytana gidama. Kulli migita tettamate. A video ake gaba xalto kame getana. A video aya faddena utta targacini faddonu wa ka badan badisaninna. Fadina xaytanam faddonu megetan. Wo hisabbataha Reet Afar inda xaddati subscribe haytan faddinta YouTube. Okay, tu sini ko fanna. Wala tu Reet Afar wo gadel taqtito. Hussein Haile takkili. Reet Afar uktub hayta ka. Mister Abdallah ko dafisela. Wo waka migdiga miti. Casa kutbetan subscribe dacista. Subscribe dacista. Casa kutbetanihi. Tokket kaaduy dukkutta eddenteki. Inshallah, yofana simbahele. Yofan simbahelehi tokkel kaadu subscribe habtana sinesere YouTube-uy. Away kaaduy, dogom warreetanihi. Inshallah. Afar ummatta kinki. Alo. Alo, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaaz Maxmud, aaxir illa caboh cundaanayta, rub ta farmoki cundaanayta kin taamaha. Sahmi kuh nacehi, toysa kaaduy, kuh habneseexoh, ke sin habneseexoh net mitinmi, inni ke ika taysisi migacla, ke Facebook migacla gadda si migacsa. Gadda ge, gadda ge, koke. Kaadu, activity tan to koke, ko akil kaadu, next di, linki, gadda gacsa. Hada xayawaanka, awaya, masha Allah, yaani. Hay num fiirik, num baaco ijtimaa baaco ku yable saa ku yablem. Baaco ku yable saa ku yablem. Yaqtiribe hen duru yable. Si baaco illa. Oka mango yaqtiribe ni. Mango shabaab nek yaqtiribe. Yalli maana taasisi mea. Yable ni haway baaco tulitam. Ko, insha Allah, maxaa ma elle, ina hala kelli abeni hin baaco lay, sistem te dew kengelli, sidi yanfeceni, sinah yanfeceni, ken agitna. Nonna hala kisi yanfece, sasa kisi yanfece. Baacot bay yana maka, baaco da ayla hule, cundar nek tawcemi. Insha Allah, ilehiti waran faddit. Kaki metinikke. Yarge markena bay. Sinni diinin kaadu naga yakkelin faddit. Sinni diinin naga tikki. Sistemit dey culluy. Taamomi biddi. Sinni ahli xattay. Wo kudir kaadu. Sinni gexlo abaya garbot tanihtani. Tanu kak naqtiribe nani nan baalulu. Ne sabbitihtan gexle ne gira. Dacwat kaso walinna, insha Allah. Yalli sinni ke sinni ahli daceni kudir. Insha Allah. Tohu kaddam kerik nat minne, nanu tanzim teta kinki yasi hen tanzim no. Baaco kaadu wo Eritrea la yesin tahta baalem Cafara. Sinanna mol kulli way. Sitta kah way tama duwal, dubu qarn Afriqiya al tahta duwal hinne win kiddaha kadda duwal, الدول العظمى يعني. Wasana hinin dowla hagamtaha, مراكز kiti yanni ka hilla hayta, مراكز عسكرية kiti yanni ka hilla hayta fadda. Askara ka moyta ka hema tenin fadda, namani baaco tan xayraat sabbit. Wo yable mara yalli nabi ay, xubbus sehenihi, annak tuppodotun. Taamite wayehenihi, yani, yalli labahay sinni ahlitta hayta, sinni to hayta kinabeay, insha Allah. Akkelon muhni illo kaaduy. Kulli numisi helli nikkel bas yalli macaanit yabbeay, caafiyat yabbeay. Yalli ni baaco salamat niga xise yanna. Amiin. Shabaabaka abshir haysitanna. Marxaba. Gadda ge. Kulli mamceleka, kulli mamceleka abshir haysitay. Baaco xubbus haysitay ta illa hengey yanna. Insha Allah. Yab togde wagari macana hay laba hay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hay. الفاتحة. الفاتحة. آمين. Maxaa sini kale sugaanu? Wo Xuseen Hayle taktuben keli, Red Safar uktuba sini kale. YouTube. Wo Google wo tiyaman YouTube channel man ni warka. Wo keli Red Safar uktuba toka migdi gabtu bandir ta gubata subscribe yan tiyata asa kutbeta. Dukkutata kodeta. Okay حبايب، اتفقنا على هذا؟ مرحبا. Ku saare salfale, gino ku weelo cadhmece, simbille mayso geelito casabow macad daroowiney. Simbille mayso geelito casabow macad daroowiney. Hoy, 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 hoy. Cafar barellele. Cafar salaaxinak dabci malxi nabu Cafar gub qaydaadi kok barah naba. Yinayyi baaca yankaxis. Faylah toh arxem maagima. Yaafatku saare salfale. Ginokku weelo carmece. Simbiile mayso geelito Casabow macad daroowiney. Simbiile mayso geelito Casabow macad daroowiney. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Hoy, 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 hoy. Hay, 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 hay. Asiyat baddi maadule, Afrikat barri maadule, kalam Suwesi tarhole. Dibaali deesa garbole, kullunti salfale badle, baddi koomay cawarbale. Yinayyi baaco yankaxis. Faylah toh arxem maagima. Yaafatku saare salfale. Ginokku weelo carmece. Simbiile mayso geelito Casabow macad daroowiney. Simbiile mayso geelito Casabow macad daroowiney. Hoy, hoy, hoy.